끝났습니다. 그다음에 계속 내보내지. 강의 두 번째 그대로 바로 가겠습니다. 두 번째 강의 봤습니다. 이미지 타이틀. 타이틀하고 진기. 오케이, 맞아. tuberculosis. Alright, 됐어. 오케이, 좋네. 이건 뭐좀 맹켜야 돼. 나오네요. 어? 이제 바꿔졌어. 두 번째. 이제 영어를 제대로 하는 사람들 몇 살 있어? 아니 페이스북에 나와. 나와? 그럼 이제 이걸 스트리밍 해야 돼. 음료수. Key references of this lecture is Global Tuberculosis Report published 2021 and WHO Consolidated Guidelines and its Operational Handbook published this year. 아이폰하고 이렇게. We will move to introduction. မင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ Voice of Hope Talk Show အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါရရှင်ကျမကတော့တောင်ကိုရီးယားမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့တူနာပြူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ကျမနာမည်ကတော့ဂျင်ဝိုင်းလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့ကျမတို့ရဲ့ဘဝမှာကြုံတွေ့နေရတဲ့အခက်အခဲတွေမျောလင့်ချစ်မဲ့နေတဲ့အချိန်တွေကိုဘယ်လိုဖြတ်သန်းခဲ့တယ်ဆိုတာကိုဝေမျှပေးသွားမယ်ဆရာတစ်ပါးကိုဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်ရှင်မင်္ဂလာပါဆရာဟုတ်ကဲ့မင်္ဂလာပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာတစ်ချက်လောက်မိတ်ဆက်ပေးပါဦးဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ကတော့အခုလက်ရှိမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ကTHM Ecumenism and Social Transformation ကျောင်းပြီးထားပြီးပေါ့နော်ပြီးထားပြီးဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်မြန်မာ Christian Community Fellowship ကိုရီးယားမှာဖိုးခမယူပဲနဲ့ပါဝင်သုံးခံနေလျက်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာမြန်မာနိုင်ငံမှာရောဘာတွေလုပ်ခဲ့ပါသလဲဟုတ်ကဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ကျွန်တော်အမှုတော်ဆောင်ပါတယ်ခင်ဗျာ2009ကနေ2010ကြားထဲမှာကျွန်တော်သာသနာပြုနေနဲ့စက်ကပ်ပါဝင်ပြီးတော့2019ကနေ2020တောတွင်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့ပညာရေးဖြူစင်မြစ်တာပညာရေးစင်တာဆိုပြီးတော့ For Love Education Center ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်မျိုးသမီးရဲ့ဦးစီးလှုပ်ဆောင်ပြီးတော့အဲ့ဒီတစ်ချိန်တည်းမှာပဲကျွန်တော်လိပ်ပြီးနှစ်ချင်းအသင်းတော်မှာချိန်ပြည့်အမှုတော်ဆောင်တစ်ပါးအနေနဲ့ပါဝင်စက္ကပ်နေပါတယ်အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့တစ်ဆက်ထဲမှာပဲကျွန်တော်အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ZCC လို့ခေါ်တဲ့ Zo Christian College မှာလည်းပဲချိန်ပိုင်းနေတဲ့စာပြခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော် scholarship ရတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့ဒီ Further Study ကိုရီးယားနိုင်ငံကိုကျွန်တော်ရောက်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာရေဆရာရေလူတိုင်းရဲ့ဘဝမှာအမောင်ဆုံးအချိန်မျောလင့်ချင်မဲ့တဲ့အချိန်တွေဆိုတာတစ်ချိန်စီတော့ရှိကြမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဆရာမရောအဲ့လိုအချိန်တွေရှိခဲ့ဘူးပါသလားဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာကျွန်တော်ဘဝမှာဆိုတော်တော်လေးကိုကြုံခဲ့ဖူးပါတယ်ခင်ဗျာအများကြီးပါပဲဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုအတွေ့အကြုံလေးတွေကိုပေါ့နော်ဒီလိုခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုကြော်ဖြတ်ခဲ့လဲဆိုတာလေးကိုဝေမျှပေးပါအောင်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာကျွန်တော်ဘဝမှာမမျော်လင့်ထားတဲ့အရာတွေအမြဲတွေ့ကြုံရတတ်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲမမျော်လင့်တဲ့အရာတွေကြုံခဲ့ဖူးပါတယ်တကယ်ပဲစိတ်ကုံလက်ပန်းကျပြီးစိတ်ဓာတ်တကယ်ချခဲ့ရပါတယ်စာရေးဆရာတယောက်ပြောသလိုပြန်ပြောရမယ်ဆိုရင်ငွေတွေကုန်သွားရင်ပြန်ရှာလို့ရတယ်ကျမ်းမာရေးမကောင်းရင်ဆရာဝန်တွေနဲ့ပြသလို့ရတယ်တကယ် 페이스북으로 이제 교수님 얼굴이 쭉 나가는 거죠. 지금 이제 요건 안 나가, 요건이 나가는 거예요. 이거 나가면 안 되죠. 뭐 나가도 우리끼리 보는 거야. 우리끼리 보는 거야. စိတ်ပြက်ဖြစ်ခဲ့ပူပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်2009ကနေ2010ကြာကျွန်တော်နန်ဒေါ်စံပြကြေးရွာဆိုတော့ကျွန်တော်ဟိုမလင်းရဲ့အထက်ဘက်ဆယ်စင်ဖားကန့်ကြားမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ဥရုမြစ်ဘေးမှာရှိတဲ့ရွာလေးတစ်ရွာနန်ဒေါ်စံပြကြေးရွာဆိုတဲ့ရွှေမော်မှာကျွန်တော်သာသနာပြုဆရာအနေနဲ့ရောက်ရှိခဲ့ပါတယ်နေရအရက်ကလူတွေစုဝေးတဲ့နေရာဖြစ်တဲ့အတွက်
ကြောင့်မလို့လူမျိုးစုံပြီးတော့မကောင်းမှုတွေလည်းအပြည့်ရှိတဲ့နေရာလေးပါပဲအဲ့ဒီအချိန်မှာနန်တော်အတင်းတော်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်အိမ်ခြေ30ဝန်းကျင်လောက်ရှိပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါ တခါတော့ကျွန်တော်ပေါက်ဖော်တွေပါပဲကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးကြီးတယောက်ချင်းလူပြိုကြီးတယောက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်စီကိုရောက်လာပြီးတော့ဒုက္ခရောက်လို့ကျွန်တော်စီကိုရောက်လာခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲဆောင်းနာပြောတဲ့အတိုင်းပဲတာနာပြုဆရာနေနဲ့ရောက်ရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုကျွန်တော်စီရောက်လာတဲ့သူ့ကိုကျွန်တော်တေချာပြုစုပေးခဲ့တယ်နေစရာစားစရာထောက်ပံ့ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့ပဲအတူတူတိမ်ထက်မှာနေခဲ့ကြပါတယ် အော်ဒါဆို तू ကဆရာနဲ့လုံးဝမသိတဲ့သူလား ဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျသူနဲ့တခါမှကျွန်တော်အရင်ကမရင်းနှီးခဲ့ဖူးပါဘူးပေါ့နော်အဲ့သူနဲ့ကျွန်တော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်စီရောက်လာပြီးတော့သူနဲ့ကျွန်တော်6လလောက်အတူတူနေခဲ့ကြပါတယ် ဟုတ်လားဒဇိန်တယောက်ကို6လလောက်အတူပြုနေဖို့ဆိုတာမလွယ်တော့ဘူးနော်ဆရာအခက်ခဲတွေရောမရှိခဲ့ဘူးလား ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျအဲ့လိုမျိုးတော့မရှိခဲ့ပါဘူးသူလည်းပဲကျွန်တော်နဲ့အတူနေရတာကျေနပ်တယ်ထင်တယ်ဖျားချောင်းဝပြူတဲ့အချိန်တွေမှာတချင်းတွေဆိုပေါ်နာဒီနာတန်ရှင်းရတွေလောက်ပြီးတော့အစင်ကိုပြေးနေတာပါပဲဒါပေမဲ့မိုးကုံဆောင်ကိုတနေ့မှာပေါ့နော်အရာအားလုံးကတဲထဲရည်သွန်းလို့ဖြစ်ခဲ့ရတယ်အဖြစ်ပြက်လေးကတော့ဒီလိုပါခင်ဗျအောက်တိုဘာလရဲ့တောက်ကြနေ့တနေ့မှာဆိုတော့နွဲ့ပတ်ဆိုတဲ့ရွာလေးတရွာကယုံကြည်သူနှစ်ဦးပေါ့နော်ရွှေမျောပြိုပြီးတော့ကျင်းပိပြီးတော့အသက်ဆုံးသွားခဲ့ပါတယ်နွဲ့ပတ်ဆိုတဲ့ရွာလေးอ่ะဆိုတော့ကျွန်တော်နေတဲ့နန်တော့ကနေဆိုတော့ကျွန်တော်10မိုင်လောက်ဝေးပါတယ်ကျွန်တော်အတင်းသားတွေဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်လည်းပဲချက်ချင်းပဲလိုက်သွားပြီးတော့နာရေးကိစ္စဝဝကိုစီစဉ်ရမှာမို့လို့ဖျားချောင်းဝင်းအတွင်းရှိကျွန်တော်အိမ်လေးမှာပဲကျွန်တော်စီလာနေတဲ့သူ့ကိုပဲထားခဲ့ပြီးတော့တေချာဂီယိုဆိုင်ဖို့မှာထားပြီးတော့သူနဲ့ပဲဖျားချောင်းချောင်းဝင်းတစ်ခုလုံးကိုထားခဲ့လိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲအိမ်လေးထဲမှာနာရေးမှာဝတ်ဖို့ဆိုပြီးတော့လိုအပ်မဲ့ပစိုးလေးတစ်ကွင်းရဲ့အနက်ရောင်တီရှပ်လေးချမ်းစာအုပ်အဲ့လိုအိမ်လေးပဲလွယ်ပြီးတော့စိုက်ကဲကင်ပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့ပတ်ရွာကိုခြေတက်သွားပါတယ်ကိစ္စဝဝအတိမ်မှုတေခင်းကအစပါနော်စစ်စစ်ချက်အစတစ်ဖြစ်လိုအပ်တဲ့ကိစ္စအလုံးစုံကိုပြီးတဲ့အချိန်မှာနောက်နေ့စနေနေ့ညနေဆောင်ကြတော့ကျွန်တော်ချမ်းနာစီစဉ်ပြုလုပ်ပြီးတော့မြို့တကြိုလိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုပြီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်နန်တော့ကိုပြန်လာတော့နန်တော့ရောက်တော့6ခွဲလောက်ဖြစ်နေပြီအိမ်ရောက်တော့မောင်ကြီးပြိုးစားပြုတ်နေပြီးတော့ဘဒူးမှအိမ်မှာမရှိကြဘူးအိမ်တကားပေါ်မှာတော်လေးတွဲလောင်းလေးနဲ့တွေ့တော့စိတ်ထဲမှာတော့ဟိုတယောက်တော့လိမ်မာလိုက်တာဒီနီးနားတွေလမ်းလျှောက်နေတယ်ထင်တယ်ရောက်တဲ့အချက်ခက်ခဲမရှိအောင်စီစဉ်တတ်လိုက်တာဆိုပြီးတော့စိတ်ထဲမှာသူ့ကိုကြိတ်ပြီးတော့ချီးမွမ်းနေမိသေးတယ်ဒီလိုနဲ့ရေချိုးရင်းနဲ့ယူသွားတဲ့အဝတ်တဆုံလမ်းမှာဝတ်တဲ့အဝတ်တဆုံကိုကျွန်တော်တခါလည်းပဲရှော့ပို့လိုက်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကလျှက်စစ်မီးကလည်းမရှိဖုန်းကလည်းမရှိသေးတဲ့အချိန်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လက်နဲ့ပဲအားရပါရရှော့ပို့ရတယ်ရေချိုးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရေချိုးခန်းထဲထားတဲ့တပတ်လေးခါပတ်ပြီးတော့အိတ်ခန်းထဲကိုဖြောင်းတိုင်လေးထုံးပြီးတော့နည်းနည်းမောင်ရီပြိုးစားပြုတ်နေတဲ့ချိန်မို့လို့ဖြောင်းတိုင်လေးကင်ပြီးတော့အဝတ်စားလဲဖို့ဝင်သွားတော့အခန်းထဲဘာဆိုဘာမှမရှိတော့တဲ့ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တွေ့သွားတယ်ယူထားတဲ့ရက်ကွက်မီးကလည်းပဲအဲ့ဒီနေ့ကျမှမီးချိုးပြင်းနေဆိုပြီးတော့မီးကပေါ်မလားဘီယိုလာပဲမရှိပစ္စည်းတွေကိုကျွန်တော် sugar လေးထဲမှာပဲကုန်ထည့်ပြီးတော့ထားတာ sugar တစ်ခုလုံးအစနာကိုမရှိတော့ဘူးဟိုတယောက်ကလည်းပဲဒီတွားနေမှကိုလည်းမသိပစ္စည်းတွေဘာမှမရှိတော့တာတောင်မှသူဘာမှမသိဘူးလားအိမ်ဆောင်ထားတာဘယ်တွေတွားနေတယ်လဲဆိုတော့စိတ်ထဲမှာတယောက်แท้ပေါ့နော်တပည့်ပတ်ပြီးတော့မေခွန်းပေါင်းများစွာစိတ်ထဲမှာထွက်ပေါ်ခဲ့ပါတယ်။အော်ဒါနဲ့ तू ကဘယ်သွားနေရလဲဆရာ။ ဟုတ်ကဲ့တကယ်တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်လို့မဟုတ်ခဲ့ဘူးခင်ဗျ။ကျွန်တော်စီမံနေတဲ့သူကကျွန်တော်မှရှိတဲ့ပစ္စည်းတွေကုံမှန်တည်းယူသွားပြီးတော့သူ့ကိုလုံးဝတန်တရားမရှိခဲ့ဘူး။ဒါပေမဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့သူက6လလောက်အတူနေတဲ့လူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကကျွန်တော်ပစ္စည်းမယူတော့ဘူးလို့ထင်ထားခဲ့ဒါပေမဲ့ကျေးဇူးရှင်ကကျွန်တော်မှရှိတဲ့ပစ္စည်းအကုန်လုံးကိုသူမှားသွားခဲ့ပါတယ်တော်တော်လေးကိုရှောက်ဖြစ်ခဲ့ရမှာပဲเนาะတကယ်ပါပဲတကယ်ကို
နောက်ကြောကူတားနဲ့ထိုးခံလိုက်ရတယ်လို့ပေါ့နော်ကိုမှတကယ်ကိုပဲတနာလို့ပူညီခဲ့တာအခွင့်ကောင်းယူပြီးတော့ရှိမှကုံမသွားတာပါလားဆိုပြီးတော့လွန်တယ်ဘလို့စိတ်ထားမျိုးနဲ့မလုပ်သွားလည်းမသိဘူးဆိုပြီးတော့ကိုရှက်လဲရှက်မိတယ်အရန်လည်းပဲနောင်တလည်းရတယ်လို့အရန်လည်းပဲစိတ်ဓာတ်ကြခဲ့ရပါတယ်ဟိုဒါနဲ့ तू ကဘာစွန်ဘာမှချမထားပဲအကုန်ယူသွားတာဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ပါတယ်ပျောက်သွားတဲ့ပစ္စည်းတွေထဲမှာဆိုရင်တော့အခုလက်ရှိကျွန်တော်မျိုးသမီးပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန်မှာတော့ရေးစားပါသူ့ဓာတ်ပုံကအစအကုန်မသွားခဲ့ပါတယ်ဒါပြီးတော့အဲ့ဒီချိန်ကအောက်တိုဘာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်နိုဝင်ဘာမှာအဝေးတင်ဖြည့်တဲ့အချိန်မှာအသုံးပြုဖို့ဆိုပြီးတော့ပိုက်ဆံလေးစုထားတာ3သိန်းကျော်နဲ့ကိုပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်အတွင်းခံပစ္စည်းကစပြီးတော့အတွင်းခံပေါင်းပြီးတဲ့အစအကုန်လုံးမသွားခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်ရှိသမျှကာလတန်ဖိုးနဲ့ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအချိန်က6သိန်းဝန်းကျင်လောက်ရှိပါတယ်အဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်အတင်းတော်ကနေကျွန်တော်ကိုထောက်ပံ့တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ထောက်ပံ့ကြေးကတစ်လကို9000ပဲရပါတယ်အဲ့ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်တင်ပန်းတာတစ်ကြောင်းရှက်တာလည်းတစ်ပိုင်းလက်ထဲမှာလည်းပဲ3000လောက်ပဲကျန်တော့တဲ့အချိန်ဘယ်လိုရှေ့ဆက်ရမလဲဆိုပြီးတော့စနေနေ့ညနေလည်းဖြစ်နေတာတစ်ကြောင်းအရန်ပဲစိတ်ပူပန်ခဲ့ရပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်နောက်နေ့မှာ Sunday တရားကလည်းပဲဟောရအောင်မယ်လောဆယ်ဘာဝတ်လို့ဝေးရမှန်းတောင်မှမတိမရှိတဲ့အခြေအနေအပြင်ထွက်ဝယ်လို့လည်းမဖြစ်တကယ်ပဲမျောလင်းချက်ကုန်ပြီးတော့စိတ်ပြက်စိတ်လဲဆိုအမောင်ထဲမှာတယောက်တည်းညီးသွားနေခဲ့ရတယ်မနေ့မိုးလင်းရင်ကလေးတွေ Sunday School လာကြအောင်မယ်ဒီကဘာဆိုဘာမှဝတ်ဖို့မရှိသေးဘူးဒီလိုနဲ့ကရင်ပေါ်မှာတယောက်တည်းဖျားစီရင်ဖွင့်ရင်းနဲ့ဆူတောင်းနေခဲ့ရတယ်တကယ်ပါပဲတညလုံးကောင်းကုန်မိတ်ဆက်နိုင်ခဲ့ဘူးအသက်ရှင်တဲ့ဖျားကျွန်တော်တို့တခုခုများအမြန်စီစဉ်ပေးပါဆိုပြီးတော့အယူတယောက်လို့ကရင်ပေါ်မှာတပတ်လေးပတ်ပြီးတော့ဆူတောင်းနေခဲ့ရပါတယ်ဆရာရဲ့အညာတော့ဆရာအတွက်ဘဝမှာအရှိဆုံးညဖြစ်ခဲ့မယ်ထင်ပါတယ်ဘဝရဲ့အရှိဆုံးညကိုဖျက်တမ်းပြီးနောက်တစ်နေ့မှာဘယ်လိုနောက်တစ်နေ့ကိုပေါ့နော်ဘယ်လိုကြိုးစိုးရင်ဆိုင်ခဲ့ရတယ်လဲဆိုတာလေးပြောပြပါဦးဟုတ်ကဲ့တကယ်ပါပဲအော်ဆိုတော့မောမလင်းတလင်းအချိန်လေးမှာပဲလူတယောက်ကအဝေးကနေပြီးတော့ဆရာဆိုပြီးတော့ခေါ်တန်လမ်းကြလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်အဲ့မှာတမီထွန်းပြီးတော့တပတ်ကိုခါပတ်ပြီးတော့တကားကိုဖွင့်လမ်းကြည့်ရတဲ့ချိန်မှာလူကြီးတယောက်ရောက်နေခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီလူကအော်စွာနဲ့ပဲအင်ဂျင်နဲ့ဘောင်းမီရှင်နှစ်စုံအဲ့ဒါတင်မကပဲနဲ့ငွေတချို့လည်းပဲလက်ဆောင်အနေနဲ့ကျွန်တော်ကိုမနေ့၄နိုင်ဝန်းကျင်လောက်မှာကျွန်တော်လာပေးသွားခဲ့တယ်တညလုံးအိမ်မရခဲ့ဘူးဆရာကမြန်ပေးချင်တဲ့စိတ်ပဲရှိပြီးတော့အရန်ပဲနှိုးဆော်မှုဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်မုံမလင်းခင်ရောက်လာတာပါဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုပြောပါတယ်။ဩဒါနဲ့ तू ကဆရာရဲ့အတိလား။ကျွန်တော်လည်းပဲဒါဆိုခဏစောင့်မအောင်တပည့်သွားတောက်ရအောင်ဆိုပြီးတော့မုံမလင်းခင်လေးမှာကျွန်တော်စီလာတဲ့အကြောင်းရင်းပြောပြမယ်ဆိုပြီးတော့ဖြစ်တဲ့အားလုံးကိုသူ့ကိုပြောပြလိုက်တယ်။ဟုတ်တယ် तू ကတော့ကျွန်တော်ရဲ့အရန်ရင်းနှီးတဲ့အဲမှာတော့မပါတာမဲ့အတိထဲကတယောက်ပါပဲ။ဩဒါနဲ့ထွက်ပြေးသွားတဲ့သူကိုရောရှာသေးလားသူ့စီကအစ်စ်တွေရခဲ့သေးလားဆရာ။ပစ္စည်းယူတော့တဲ့သူကိုတော့ကျွန်တော်မရှာတော့ပါဘူး။ရှာတွေ့မှလည်းမဟုတ်တော့ဘူး။ရွှေမော်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူမျိုးစုံမကောင်းမှုကလည်းစုံဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကတမော်တွန်းနေသူပိုက်ဆံနေနဲ့ပျော်မွေ့ပြီးတော့တနေရာတော့ရောက်သွားမှာပဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်သူ့ကိုမရှာတော့ပါဘူးတကယ်လို့များမထင်မှတ်ပဲနေပေါ့နော်အဲ့ဒီလူကကျမတို့ရဲ့ show လေးကိုတနေရာကနေနားထောင်ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဆရာအနေနဲ့သူ့စီကိုပြောချင်တဲ့စကားလေးရှိပါလားဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်အစမှာတော့အရင်ပဲစိတ်ခုခဲ့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဖြစ်တဲ့အားလုံးပြီးတော့တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်သူ့ကိုပြန်ပြီးတော့တွေ့ခဲ့မယ်ဆိုတော့ကျုပ်တင်ကြောင်းပြောချင်ပါတယ်တနည်းအားဖြင့်သူ့ကြောင့်ဘယ်တော့မှနောက်မကျတဲ့အသက်ရှင်တဲ့ဖျားသခင်စီမှာမျောလင့်ခြင်းကုံဆုံးပြီးတော့ငါအတွက်တကယ်အခက်ခဲကြုံနေရတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တော့သွားပြီးငါတော့သွားပြီးဆိုပြီးတော့အခက်ကြုံနေရတဲ့ချိန်မှာအသက်ရှင်တဲ့ဖျားစကနေပြီးတော့ထွက်ပေါက်ပြင်ဆင်ပေးခဲ့တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ကွန်းကြည်တိတာကျွန်တော်နားလည်ခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်တကယ်ပဲ
ခေါ်ရင်ထူးတဲ့ဖျားမျောလင့်ချင်းမဲ့နေတဲ့ချိန်မှာမျောလင့်ချင်းအတစ်ကိုပေးတဲ့ဖျားဘယ်တော့မှသူ့ကိုခေါ်တော့သူတွေကိုဘယ်တော့မှစွန့်ပစ်မထားတဲ့အသက်ရှင်တဲ့ဖျားတကယ်ရှိပါလားဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောရုံတင်မို့ပဲနဲ့အသက်တာမှာတကယ်ပဲသိရှိခံစားခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်ဒီလိုပဲကျွန်တော်ကျမ်းပိုက်လေးနှစ်ပိုက်လောက်ကျွန်တော်ဖတ်ပြစေကျွန်တော်ယေရမိအခန်းကြီး33ပိုက်ငယ်3ထဲမှာငါ့ကိုခေါ်လို့တဲ့ကျွန်တော်ဘုရားသခင်ကငါထူးမယ်ကြီးတော့ရတင်မသိနိုင်တော့နဲ့တော့ရတော့ကိုငါပြမယ်ဒီတင်မကောက်ကျွန်တော်62ခုနောက်တော့စာလံအပိုက်ငယ်15ထဲမှာလည်းပဲသူဒီငါ့ကိုခေါ်တော့ခါငါထူးမည်ဒုက္ခခံရတော့ခါသူ့ဘက်မှာငါနေချမ်းသာပေးမည်သူဤဘုံကိုလည်းထင်ရှားစေမည်ဆိုပြီးတော့တခြားကြမ်းချက်လည်းများကြီးရှိပါသေးတယ်အဲ့ဒီကြမ်းချက်တွေကတကယ်ပါပဲအဲ့ဒီမျောလင့်ခြင်းမဲ့နေတဲ့အချိန်မှာတကယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဟော်မုန်းကောင်းဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဂတိပေးထားတဲ့ဖျားသခင်ကလည်းပဲတကယ်ပဲကိုကွင်တိတိတာတာကြီးနဲ့ကိုမိုးမလင်းခင်အဖြစ်ကောင်းကောင်းလေးကျွန်တော်ကိုပြီးသွားပါတယ်ဘဝမှာအမောင်ဆုံးအချိန်တွေအခက်ခဲတွေဖြစ်တန်းနေတဲ့အချိန်မှာဒုက္ခပင်လက်ထဲနေမိုးနေတဲ့အချိန်တွေမှာကျွန်တော်တို့နဲ့အတူအမြဲရှိနေတဲ့ယေရှုကိုမျောလင့်ခြင်းတွေဝေဝါးပြီးတော့လမ်းစာပြောင်းနေတဲ့အချိန်ခေါ်ကြည့်လိုက်ပါစိတ်နှလုံးအကျွမ်းမဲ့တဲ့ခေါ်တန်ကိုအမြဲနာစွန့်တဲ့သူမျောလင့်ခြင်းအသစ်တွေနဲ့အမြဲဖေးမကူညီဖေးမမဲ့အဖဖျားသခင်အသင့်ရှိနေကြောင်းကိုကျွန်တော်ထိုးသဖြင့်ဒီနေ့သက်သေခံချင်ပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့ဒီဖျားကလူသားမျိုးနွယ်တိုင်းကိုကူညီဖေးမဖို့အမြဲအသင့်ရှိနေတဲ့ဖျားပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာရဲ့တည်ခံချက်လေးကိုနားထောင်ပြီးတော့ခွန်အားရမိပါတယ်တစုံတရာအတွက်ခွန်အားဖြစ်တဲ့မျောလင့်ဆရာကိုပေးတဲ့အတွေ့အကြုံလေးဖြစ်ဖို့မျောလင့်ရင်ကျမတို့ရဲ့အစီအစဉ်လေးကိုဒီမှာပဲအဆုံးသတ်လိုက်ရအောင်နော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးပါခင်ဗျာအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ Voice of Hope Talk Show အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါရစေကျမကတော့တောင်ကိုရီးယားနိုင်ငံမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့ဒူနာပြုတယောက်ပါရှင်ကျမနာမည်ကတော့ကျင်ဝိုင်းလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီနေ့မှာဘဝရဲ့ချိုးချင်းကန်ဆက်အတွေ့အကြုံလေးတွေကိုဝေမျှပေးသားမယ်ဆရာမကြီးတဦးကိုဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်ရှင်မင်္ဂလာပါဆရာမမင်္ဂလာပါဆရာမရေတစ်ချက်လောက်မိတ်ဆက်ပေးပါအောင်ရှင်ကျမနာမည်ကတော့ရှယ်လီကုံမန်ကျင်လို့ခေါ်ပါတယ်လက်ရှိတောင်ကိုရီးယားနိုင်ငံမှာနေပါတယ်နေထိုင်ပြီးတော့မှမှုတော်ဆောင်ဆရာမတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမရေကျမတို့ဘဝရဲ့ချိုးချင်းကန်ဆက်အတွေ့အကြုံလေးတွေလူတိုင်းမှာကိုယ်စီရှိကြမယ်လို့ထင်ပါတယ်ရှင်ဆရာမအနေနဲ့ဒီအရာတွေကိုဘယ်လိုကြော်ဖြတ်နိုင်ခဲ့တယ်လဲဆိုတာလေးကိုဝေမျှပေးပါအောင်ရှင်ဘဝရဲ့တွေ့ကြုံခဲ့ရတဲ့အတွေ့အကြုံများတဲ့ကနေတော့အသက်အန္တရာယ်နဲ့တွေ့ကြုံခဲ့ရတဲ့အရာတစ်ခုမှာတကယ်ခေါ်ရင်ထူးပြီးတကယ်ကဲတဲ့ဖခင်အကြောင်းကိုသက်သေခံလိုပါတယ်ကျမက2012ခုနှစ်မှာဧပြီလတုန်းကဆိုရှင်အမှုတော်ဆောင်တင်တန်းပို့ချဖို့အတွက်ဆရာတူနဲ့အတူကျမပလုံဝခရီးကိုစထွက်ခဲ့ကြပါတယ်လူစည်းတည်တံ့ကားမရှိသေးဘူးလူရောကုန်ပစ္စည်းပါတင်ဆောင်တဲ့ကားဖြစ်တော့ပြည့်ချန်ညက်နဲ့စီးခဲ့ရပါတယ်အခက်ခဲများစွာကြုံရတော့တယ်အသက်အန္တရာယ်မကြုံခဲ့ရပဲကောင်းမွန်မွန်နဲ့ရောက်ခဲ့ကြပါတယ်ဒါနဲ့အပြန်ခရီးမှာစစ်တွေမြို့မှာလေရင်တစ်ပတ်လုံးစောင့်နေပေမဲ့မရနိုင်ခဲ့ဘူးဘာလို့လဲဆိုအဲ့တုန်းကအစိုးရဝန်ထမ်းများသာဦးစားပေးတဲ့ခက်ဖြစ်နေလို့ပါရှင်ကျမကလည်းအထက်လှမ်းအောက်လျှောdiarrhea ဖြစ်နေတော့ line bus နဲ့မသွားဘဲနဲ့သင်္ဘောနဲ့သွားဖို့ကျမဆုံးဖြတ်လိုက်ပါတယ်မေလ10ရက်နေ့အတွက်လက်မှတ် booking လုပ်ခဲ့ပေမဲ့မေလ12ရက်နေ့အတွက်ပဲကျမတို့ရခဲ့ပါတယ်ဒါနဲ့12ရက်နေ့နာနဲ့မမျှော်လဲမဲနဲ့မိုးလေဝသပြောင်းလဲပြီးတော့မှလေပြင်းမုန်တိုင်းတိုက်ခတ်ပြီးဘယ်ကိုင်းရိုးတန်းရေရဲမှပင်လေကုသမောမြန်မထွက်ပဲကန်းကကြောက်ချဖို့အမိန်ပေးထားပေမဲ့မေခမေလိခကိုင်းရိုးတန်းအမြန်ရင်ကလေရင်အင်ဂျင်နဲ့မောင်းနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်အသက်တိုင်းလည်းမရှိဘူးလို့ပြောကြတော့ကျမတို့လည်းလိုက်စီးခဲ့ကြပါတယ်။အော်ဆရာမရေမုံတိုင်းတွေကြားမှာမကြောက်ကြဘူးလားမ
ကျမတို့လည်းစိုးရိမ်နေတာပေါ့နော်ဒါမဲ့ကျမတယောက်တည်းဆူတောင်းဆက်ကရင်းလေကအစတင်ထွက်ခွာခဲ့တယ်ကန်ကနေထွက်ခွာတယ် ဒါနဲ့လေပေါ်မှာခရီးတွေဘယ်နှစ်ယောက်လောက်ပါပါသလဲရှင် လူကတော့ခရီးသည်စုပေါင်းအယောက်30ဖြစ်မယ်လို့ထင်ပါတယ်နောင်တော်ကြီးနောင်တော်ရှည်နောင်တော်တို့ရခိုင်လိုဆိုနောင်တော်ခရီးနောင်တော်ရှည်လို့ခေါ်ပါတယ်နောင်တော်ကြီးနောင်တော်ကလေးဆိုတဲ့နေရာရောက်တဲ့အခါမှာတော့လှိုင်းကကြီးလာပြီးတော့မှspeed boat ကလှေကလှိုင်းလုံးကြီးတွေနဲ့အကြီးကျယ်လှိုင်းနေကြီးလာတဲ့အခါမှာမူးရေအော့အန်ကြတော့တာပဲကြောက်ဖြူမြို့ကိုကြတော့နာနဲ့စားဖို့ကန်းကပ်ပြီးအစာစားပြီးပြန်ထွက်ကြတယ် ဟုတ်လားဆရာမကြီးဒီလိုအနေအထားမှာမနာပဲနဲ့အသက်ဆွန့်ပြီးစစ်သွားခဲ့ကြတဲ့အကြောင်းရင်းရှိပါသလားရှင်ရစ်ကိုရွေ့ပြီးသွားလို့လည်းမရဘူးလားကျမတို့ရက်ကိုရွှေ့ပြီးတော့သွားချင်တာပေါ့ဒါပေမဲ့ဖြစ်ချင်တော့ကျမတို့မှာလမ်းစိတ်တွေကုန်နေပြီဘာခေါ်မလဲဟိုတယ်မှာပဲအတိမရှိတော့ဟိုတယ်မှာပဲတဲရတယ်နောက်စားစရိုက်ကလည်းရှိသေးတယ်နောက်တော့ကျမတို့စီးဝယ်ရတာနဲ့ဆိုရှင်ကျမတို့ကဆက်ပြီးနေလို့မဖြစ်တော့လို့ကျမတို့အသက်ဆုံးပြီးသွားခဲ့ရတာပါဒီတစ်ခါကျတော့အလွန်ကြီးမားလုံးနဲ့ဆိုင်လုံးတွေကြားထဲမှာကျမတို့လူလှိမ့်ပြီးတော့ဘယ်ညာတိန်ရင်မှောက်မတက်အပေါ်မြောက်တက်လိုက်အောက်ရိုက်ချလိုက်နေဖြစ်တော့တာပဲအားလုံးကတော့မျောလင်းချက်ကင်းမဲ့စွမ်းနဲ့ငိုယိုအော်ဟစ်ကဘာပြတ်မတက်ဖြစ်ခဲ့ကြပါတယ်အာရမဲ့အထဲကိုလည်းတဲချီအော့အန်ပြီးအိုးဖျားသခင်ကျမကိုဒီပင်လယ်ထဲမှာကျမဒီပင်လယ်ထဲမှာအသက်ဆုံးရှုံးတော့မှလားကိုတော့ကျမမှုတော့ဆောင်ရက်စရတဲ့အများကြီးကြံပါသေးတယ်ကျမမသေးချင်သေးဘူးဆိုတော့ကျမဆူတောင်းလိုက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အချိန်တွေကမဟန်တော့ဒါသိလိုက်တဲ့အချိန်မှာဖျားသခင်ကျမမှာတားငယ်လေးရှိတယ်ကျမမရှိရင်ဘယ်သူကြည့်တော့မှလဲကျမရဲ့တားငယ်လေးကိုစောင့်ရှောက်ပေးပါဆိုပြီးဆူတောင်းလိုက်ပါတယ်ဒါနဲ့နောက်ဆုံးချိန်ပဲလို့တွေးရင်တတိလိမတက်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျမအမြဲတမ်းဆွဲကင်ထားတဲ့စာလံနံပါတ်55အမှုရောက်သည့်ကာလနဲ့ငါ့ကိုပထနာပြုတော့ငါဒီကဲနှုတ်မတော်မူမေသင်နေလဲငါ့ကိုချီးမွမ်းရမယ်ဆိုတဲ့ကျမ်းပိုက်လေးကိုကျမ်းပိုက်ရဲ့စာလံနံပါတ်34အငယ်9မှာထာဝရဖျောက်ကြောက်ရွံ့သောသူတို့ပတ်လည်၌ကောင်းကင်တမန်မြတ်တို့သည်တက်ချွတ်ရိတ်ကဲလွတ်တက်ကြတယ်ဆိုတဲ့ကျမ်းပိုက်လေးကိုသတိရမိပြီးအဲ့ဒါကိုကျွန်မအစဉ်လိုက်နှုတ်ကနေပြီးရွတ်နေလိုက်ပါတော့တယ်အမှုတော်အတွက်ဆက်လက်သုံးပြုပြီးတော့မှသုံးပြုဖို့အလိုတော်ရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်မကိုသေမင်းရဲ့အရေးလွှမ်းနဲ့တနေ့ပြင်တိုင်းသဘောကျနေကဲနှုတ်ပါမဟုတ်ရင်လည်းခေါ်သွားပါတော့ဆိုပြီးကျွန်မဆုတောင်းရင်းနဲ့တတိလစ်သွားခဲ့ပါတယ်ဟုတ်လားဆရာမရဲ့အတွေ့အကြုံကကျမတို့ရုပ်ရှင်ထဲမှာပဲတွေ့ရလောက်တဲ့မုံတိုင်းတွေကြားတဲ့ကတင်းမိုးကိုမြင်အောင်မိစေပြီးတိမ့်ထစေခဲ့ပါတယ်ရှင်တကယ်ကိုတေဘေးကိုကြော်ဖြတ်လာခဲ့ရတာပဲနော်အဲ့နောက်ဘာတွေစစ်ဖြစ်သွားသေးလဲပြောပါဦးကျမသတိပြန်နဲ့ရလာခဲ့ပါတယ်သတိပြန်ရတဲ့အချိန်မှာတော့တောင်ကုတ်မြို့စိတ်ကန်းကိုဘေးမတိရံမခရောက်ခဲ့ကြပါတယ်အသက်ရှင်တော်မူပြီးဂတိကိုလဲတီပြီးတော့မှခေါ်ရင်ထူပြီးတောင်းရင်အမှန်တကယ်ပေးတဲ့အကြောင်းကျွန်မအသက်နဲ့ရှင်ပြီးတက်တည်ရခဲ့ပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်ခေါ်ရင်ထူတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းမိပါတယ်ကျမအင်းနဲ့ဆက်လင်းပြီးအသက်ရှင်တဲ့ဘုရားသခင်နဲ့နဖူးတွေ့ encounter with God တွေ့ခဲ့တဲ့အကြောင်းကိုလည်းထပ်ပြီးတက်တည်ခံဝေမျှချင်ပါသေးတယ်2019နှစ်ဆန်းမှာကိုရီးယားဆိုရနေပြီးတော့မှအသက်ကြီးတဲ့နိုင်ငံခြားသားတွေကို free medical check-up လုပ်ပေးပါတယ်အားလုံးစစ်ပြီးသွားတဲ့အခါအသက်ကြီးပြီဖြစ်လို့ stool 1 sit ရမယ်ဆိုတော့1 sit ခိုင်းရသွေးစကလေးကိုတွေ့ပါတယ်လို့သူတို့ပြောပါတယ်ဝန်ချိုတတ်တော့အကုန်ညှိရင်စမင်းနဲ့သွေးစတွေ့တဲ့ကြောင်ပြောလိုက်ပါတယ် endoscopy ကြည့်ပြီးပြမသားဆယူဖို့စသဖြင့်အဆင့်စစ်စီးပေးတဲ့အခါမှာcolon cancer ဥမာကြီးကင်ဆာဖြစ်ကြောင်းကွဲစေရမယ်ဖြစ်ကြောင်းပြောလာပါတယ်ဟောဒါနဲ့ဆရာမကြီးကဥမာကြီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာလက္ခဏာမှမရှိခဲ့ဘူးလားတခါတလေဝမ်းချုပ်တာကလွယ်ပြီးဘာမှမဖြစ်ခဲ့ဘူးကင်ဆာဖြစ်ပြီးခွဲစိတ်ရမယ်လို့သိလိုက်ရတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုခံစားခဲ့ရလဲမိသားစုဝင်တွေရောမိတ်ဆွေတွေရောတော်တော်လေးရှောက်ဖြစ်သွားမယ်လို့ထင်ပါတယ်နော်
用တောင်မယုံနိုင်ခဲ့ပါဘူးကိုကောင်းကြီးလို့ပဲခံစားနေရတော့ဟုတ်ကောဟုတ်ရဲ့လားဆိုပြီးတန်တရားဝင်လောက်အောင်ပါပဲပဝင်းကျင်ကလည်းဘယ်သူမှမယုံကြဘူးလေနော်ဒီလိုနဲ့ဒီဇင်ဘာ2019ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာ25ရက်နေ့မှာစင်းရုံတက်ရပြမ2019ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာ31ရက်နေ့မှာ operation လုပ်ပြမသွေးကြောမြင်ပေါက်တဲ့နေရာအပေါ်ကလေးလက်မအောက်လေးလက်မစုစုပေါင်း8လက်မကိုဖြတ်တောက်ခဲ့ပါတယ်နောက်ပြမ chemotherapy treatment 7ကြိမ်လုပ်ရပါတယ်တစ်ကြိမ်chemo သွေးမယ်ဆိုရင်4နှစ်နဲ့3ညဆေးရုံမှာနေရပါတယ် non stop day night ဆေးသွင်းပါတယ်။အော်ဆရာမတော်တော်ဒုက္ခရောက်ခဲ့မှာပဲနော်။ကျမတို့တက်ကတော့ចောင်းသားဘွားတော့ကဆိုရင် professor ကပြောဘူးတယ်။နင်တို့တွေထဲမှာကိုရီးယားနိုင်ငံ research အရာ3ပုံ1ပုံကကင်ဆာဖြစ်မယ်လို့ပြောတယ်။အရှိဆုံးမှာထိုင်နေကျမနဲ့တငယ်ချင်း3ယောက်ကိုလူညှိုးထိုးပြီးတော့နင်တို့3ယောက်ထဲကတယောက်ဖြစ်နိုင်ရှိတယ်။ကျမရဲ့ view site ကြလို့ပြောတဲ့စကားကိုကျမကြောက်လို့အခုဒီမေ့တော့မမေ့နိုင်ပါဘူး။ဒီနိုင်ငံမှာဆိုရင်ကင်ဆာဆိုတာ3ယောက်မှာတယောက်ဖြစ်တဲ့ယောဂဖြစ်နေပေမဲ့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံသားတွေအတွက်ကတော့ကင်ဆာဆိုတာနဲ့ကိုရှင်တဲ့သူမရှိရလောက်အောင်အလုံးကြောက်ကြတဲ့ယောဂပါဆရာမရောမကြောက်ခဲ့ဘူးလားကြောက်ရွံ့တုန်လှုပ်မှုမရှိခဲ့ဘူးလားကျမကတော့အများရန်နှုတ်ကပတ်တော်ကျမ်းပိုက်တွေကိုလက်နဲ့အဖြစ်ဆွဲကင်လေးရှိတယ်ယောမအခန်းကြီး28မှာဗာပြောတယ်လဲဆိုရင်ဘုရားသခင်ကိုချစ်တော်သူကြီးဟုသောကျမ်းစီတော်မူဒီအတိုင်းခေါ်တော်မူသောသူရဲ့အကျိုးကိုခသိန်းသောယာတို့သည်တညွတ်တဲ့ပြုစုကြတယ်ငါတို့သိကြ၏ဆိုတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဆွဲကင်ထားသူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လုံးဝဆွေးရင်ကြောက်လန့်ခြင်းမရှိဘူးဘုရားရှင်ပြင်ဆင်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်ပစ္စည်းတစ်ခုပျက်စီးတဲ့အခါမှာသက်ဆိုင်ရာ company မှာ parts ရှိပြီးမှအဲ့ company ကနေပြင်တတ်တယ်လို့ပဲကျမရဲ့ပျက်စီးနေတဲ့ကိုယ်အင်္ဂါကိုကျမဖန်ဆင်းတဲ့အရှင်ဖန်ဆင်းရှင်ရဲ့ company မှာတာဝန်ယူမယ်လို့ယုံကြည်ထားတဲ့အတွက်ကြောက်ရွံ့ခြင်းမရှိပါဘူးကျမအသက်90ရှိပါပြီအခက်ခဲပေါင်းစုံကြုံတွေ့ခဲ့ရပဲပါတယ်ကြုံတိုင်းမှာကျမဖျားသခင်ပဲမြဲခေါ်တယ်ကဲမယ်လို့လဲယုံကြည်မျှော်လင့်ခဲ့ပါတယ်ဒါကြောင့်တဘာဝအဘေးအန္တရာယ်ကိုရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ရသည်ဖြစ်စေအန္တရာယ်ကြီးမားဆုံးယောဂဝေဒနာကိုခံစားရင်ဆိုင်ရသည်ဖြစ်စေသူတဘာဝကိုနေနိုင်တဲ့သူဖြစ်နိုင်ဖို့ပဲကျမမျှော်လင့်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးမျှော်လင့်ရှင်သာကြပါစို့လို့လဲကျမအားလုံးကိုတိုက်တွန်းချင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါအခုလိုမျိုးဘဝအတွေ့အကြုံတွေကိုဝေမျှပေးတဲ့ဆရာမကိုအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမကြီးလိုပဲကျမတို့တွေလည်းဘဝရဲ့မျောလင့်ချင်းမဲ့နေတဲ့အချိန်မှာစိတ်တမကြအရှုံးမပေးပဲမျောလင့်ချင်းပေးတဲ့အရှင်ကိုရှာတွေ့နိုင်ကြပါစေလို့ဆုမွန်ကောင်းတောင်းရင်းနဲ့ကျမတို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုဒီမှာပဲအဆုံးသတ်လိုက်ရအောင်နော်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ Voice of Hope Talk Show အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါရရှင်ကျမကတော့တောင်ကိုရီးယားမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့တူနာပြူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ကျမနာမည်ကတော့ဂျင်ဝိုင်းလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့ကျမတို့ရဲ့ဘဝမှာကြုံတွေ့နေရတဲ့အခက်အခဲတွေမျောလင့်ချစ်မဲ့နေတဲ့အချိန်တွေကိုဘယ်လိုဖြတ်သန်းခဲ့တယ်ဆိုတာကိုဝေမျှပေးသွားမယ်ဆရာတစ်ပါးကိုဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်ရှင်မင်္ဂလာပါဆရာဟုတ်ကဲ့မင်္ဂလာပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာတစ်ချက်လောက်မိတ်ဆက်ပေးပါဦးဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ကတော့အခုလက်ရှိမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ကTHM Ecumenism and Social Transformation ကျောင်းပြီးထားပြီးပေါ့နော်ပြီးထားပြီးဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်မြန်မာ Christian Community Fellowship ကိုရီးယားမှာဖိုးခမယူပဲနဲ့ပါဝင်3ခံနေလျက်ရှိပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ပါဆရာမြန်မာနိုင်ငံမှာရောဘာတွေလုပ်ခဲ့ပါသလဲဟုတ်ကဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ကျွန်တော်အမှုတော်ဆောင်ပါတယ်ခင်ဗျ2009ကနေ2010ကြားထဲမှာကျွန်တော်သာသနာပြုနေနဲ့စက်ကပ်ပါဝင်ပြီးတော့2019ကနေ2020တောတွင်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့ပညာရေးဖြူစင်မြစ်တာပညာရေးစင်တာဆိုပြီးတော့ For Love Education Center ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်မျိုးသမီးရဲ့ဦးစီးလှုပ်ဆောင်ပြီးတော့အဲ့ဒီတစ်ချိန်တည်းမှာပဲကျွန်တော်လိပ်ပြီးနှစ်ချင်းအသင်းတော်မှာ
ချိန်ပြည့်အမှုတော်ဆောင်တစ်ပါးအနေနဲ့ပါဝင်ဆက်ကနေပါတယ်အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့တစ်ဆက်ထဲမှာပဲကျွန်တော်အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ZCC လို့ခေါ်တဲ့ Zone Christian College မှာလည်းပဲချိန်ပိုင်းနေနဲ့စာပြခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော် scholarship ရတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့ဒီ Father Study ကိုရီးယားနိုင်ငံကိုကျွန်တော်ရောက်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာရေဆရာရေလူတိုင်းရဲ့ဘဝမှာအမောင်ဆုံးအချိန်မျောလင့်ချင်မဲ့တဲ့အချိန်တွေဆိုတာတစ်ချိန်စီတော့ရှိကြမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဆရာမရောအဲ့လိုအချိန်တွေရှိခဲ့ဘူးပါသလားဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာကျွန်တော်ဘဝမှာဆိုတော်တော်လေးကိုကြုံခဲ့ပူပါတယ်ခင်ဗျာအများကြီးပါပဲဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုအတွေ့အကြုံလေးတွေကိုပေါ့နော်ဒီလိုခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုကြော်ဖြတ်ခဲ့လဲဆိုတာလေးကိုဝေမျှပေးပါအောင်ရှင့်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာကျွန်တော်ဘဝမှာမမျော်လင့်ထားတဲ့အရာတွေအမြဲတွေ့ကြုံရတတ်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲမမျော်လင့်တဲ့အရာတွေကြုံခဲ့ပူပါတယ်တကယ်ပဲစိတ်ကုံလက်ပန်းကျပြီးစိတ်ဓာတ်တကယ်ကြားခဲ့ရပါတယ်စာရေးဆရာတယောက်ပြောသလိုပြန်ပြောရမယ်ဆိုရင်ငွေတွေကုန်သွားရင်ပြန်ရှာလို့ရတယ်ကျမ်းမာရေးမကောင်းရင်ဆရာဝန်တွေနဲ့ပြသလို့ရတယ်တကယ်လို့အိမ်မီးလောင်သွားရင်တောင်မှပြန်ဆောက်လို့ရပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့မျောလင့်ချင်းကုံဆုံးသွားခဲ့ရင်တော့လူတွေပျက်စီးကြတာပါပဲတဲ့တကယ်ဟုတ်မယ်ထင်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်လည်းပဲကျွန်တော်ဘဝမှာမျောလင့်ချင်းတွေကုန်ပြီးတကယ်ပဲစိတ်ညစ်စိတ်ပြက်ဖြစ်ခဲ့ပူပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်2009ကနေ2010ကြားကျွန်တော်နန်ဒေါစံပြကြေးရွာဆိုတော့ကျွန်တော် homely ရဲ့အထက်ဘက်ဆယ်စင်ဖားကန့်ကြားမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ဥရုမြစ်ဘေးမှာရှိတဲ့ရွာလေးတစ်ရွာနန်ဒေါစံပြကြေးရွာဆိုတဲ့ရွှေမော်မှာကျွန်တော်သာသနာပြုဆရာအနေနဲ့ရောက်ရှိခဲ့ပါတယ်နေရာအရက်ရက်ကလူတွေစုဝေးတဲ့နေရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူမျိုးစုံပြီးတော့မကောင်းမှုတွေလည်းအပြည့်ရှိတဲ့နေရာလေးပါပဲအဲ့ဒီအချိန်မှာနန်တော့အတင်းတော်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်အိမ်ချေ30ဝန်းကျင်လောက်ရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါတခါတော့ကျွန်တော်ပေါက်ဖော်တွေပါပဲကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးကြီးတယောက်ချင်းလူပြိုကြီးတယောက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်စီကိုရောက်လာပြီးတော့ဒုက္ခရောက်လို့ကျွန်တော်စီကိုရောက်လာခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲဆောနာပြောတဲ့အတိုင်းပဲတာနာပြုဆရာနေနဲ့ရောက်ရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုကျွန်တော်စီရောက်လာတဲ့သူ့ကိုကျွန်တော်တေချာပြုစုပေးခဲ့တယ်နေစရာစားစရာထောက်ပံ့ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့ပဲအတူတူတိမ်ထဲမှာနေခဲ့ကြပါတယ်။အော်ဒါဆိုသူကဆရာနဲ့လုံးဝမသိတဲ့သူလား။ဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျသူနဲ့တခါမှကျွန်တော်အရင်ကမရင်းနှီးခဲ့ဖူးပါဘူးပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့သူနဲ့ကျွန်တော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်စီရောက်လာပြီးတော့သူနဲ့ကျွန်တော်6လလောက်အတူတူနေခဲ့ကြပါတယ်။ဟုတ်လားဒဇိန်တယောက်ကို6လလောက်အတူကူးနေဖို့ဆိုတာမလွယ်တော့ဘူးနော်ဆရာအခက်ခဲတွေရောမရှိခဲ့ဘူးလားဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျအဲ့လိုမျိုးတော့မရှိခဲ့ပါဘူးသူလည်းပဲကျွန်တော်နဲ့အတူနေရတာကျေနပ်တယ်ထင်တယ်ဖျားချောင်းဝပြုတဲ့အချိန်တွေမှာတချင်းတွေဆိုဟိုနာဒီနာတန်ရှင်းရတွေလှုပ်ပြီးတော့အစင်ကိုပြေးနေတာပါပဲဒါပေမဲ့မိုးကုံဆောင်းကူတနေ့မှာပေါ့နော်အရာအားလုံးကတဲထဲရည်သွန်းလို့ဖြစ်ခဲ့ရတယ်အဖြစ်ပြက်လေးကတော့ဒီလိုပါခင်ဗျအောက်တိုဘာလရဲ့တောက်ကြနေ့တနေ့မှာဆိုတော့နွဲ့ပတ်ဆိုတဲ့ရွာလေးတရွာကယုံကြည်သူနှစ်ဦးပေါ့နော်ရွှေမျိုးပြိုပြီးတော့ကျင်းပိပြီးတော့အသက်ဆုံးသွားခဲ့ပါတယ်နွဲ့ပတ်ဆိုတဲ့ရွာလေးอ่ะဆိုတော့ကျွန်တော်နေတဲ့နန်တော့ကနေဆိုတော့ကျွန်တော်10မိုင်လောက်ဝေးပါတယ်ကျွန်တော်အတင်းသားတွေဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်လည်းပဲချက်ချင်းပဲလိုက်သွားပြီးတော့နာရေးကိစ္စဝဝကိုစီစဉ်ရမှာမို့လို့ဖျားချောင်းဝင်းအတွင်းရှိကျွန်တော်အိမ်လေးမှာပဲကျွန်တော်စီလာနေတဲ့သူ့ကိုပဲထားခဲ့ပြီးတော့တေချာဂီယိုဆိုင်ဖို့မှာထားပြီးတော့သူနဲ့ပဲဖျားချောင်းဇဝန်တစ်ခုလုံးကိုထားခဲ့လိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲအိမ်လေးထဲမှာနာရေးမှာဝတ်ဖို့ဆိုပြီးတော့လိုအပ်မဲ့ပစိုးလေးတကွင်းရဲ့အနက်ရောင်တီရှပ်လေးကျန်းစာအုပ်နဲ့လွယ်လေးပဲလွယ်ပြီးတော့စိုက်ကဲကိုင်ပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့ပတ်ယူအကိုချီတက်သွားပါတယ်ကိစ္စဝဝအတေမှုတေခင်းကအစပါနော်စစ်စစ်ချက်အစတစ်ဖြစ်လိုအပ်တဲ့ကိစ္စအလုံးစုံကိုပြီးတဲ့အချိန်မှာနောက်နေ့စနေနေ့ညနေဆောင်ကြတော့ကျွန်တော်ချမ်းသာစီစဉ်နေပြုလုပ်ပြီးတော့မြေမြုပ်တကြိုလိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုပြီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်နန်တော့ကိုပြန်လာတော့နန်တော့ရောက်တော့6ခွဲလောက်ဖြစ်နေပြီအိမ်ရောက်တော့မောင်ကြီးပြိုးစားပြုတ်နေပြီးတော့ဘယ်သူမှအိမ်မှာမရှိကြဘူးအိမ်တကားပေါ်မှာတော်လေးတွဲလောင်းလေးနဲ့သူ
တွေ့တော့စိတ်ထဲမှာတော့ဟိုတယောက်တော့လိမ်မာလိုက်တာဒီနီးနားတွေလမ်းလျှောက်နေတယ်ထင်တယ်ရောက်တဲ့အချက်ခက်ခဲမရှိအောင်စီစဉ်တတ်လိုက်တာဆိုပြီးတော့စိတ်ထဲမှာသူ့ကိုကြိတ်ပြီးတော့ချီးမွမ်းနေမိသေးတယ်ဒီလိုနဲ့ရေချိုးရင်းနဲ့ယူသွားတဲ့အဝတ်တစုံလမ်းမှာဝတ်တဲ့အဝတ်တစုံကိုကျွန်တော်တခါလည်းပဲရှော့ပို့လိုက်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကလျှက်စစ်မီးကလည်းမရှိဖုန်းကလည်းမရှိသေးတဲ့အချိန်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လက်နဲ့ပဲအားရပါရရှော့ပို့ရတယ်ရေချိုးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရေချိုးခန်းထဲထားတဲ့တပက်လေးခါပတ်ပြီးတော့အိတ်ခန်းထဲကိုဖြောင်းတိုင်လေးထုံးပြီးတော့နည်းနည်းမောင်ရီပြိုးစားပြုတ်နေတဲ့ချိန်မို့လို့ဖြောင်းတိုင်လေးကင်ပြီးတော့အဝတ်စားလဲဖို့ဝင်သွားတော့အခန်းထဲဘာဆိုဘာမှမရှိတော့တဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တွေ့သွားတယ်ယူထားတဲ့ရက်ကွက်မီးကလည်းပဲအဲ့ဒီနေ့ချက်မှမီးချိုးပြင်းနေဆိုပြီးတော့မီးကပေါ်မလားဘီယိုလာပဲမရှိပစ္စည်းတွေကိုကျွန်တော် sugar လေးထဲမှာပဲကုန်ထည့်ပြီးတော့ထားတာ sugar တစ်ခုလုံးအစနာကိုမရှိတော့ဘူးဟိုတယောက်ကလည်းပဲဒီတွားနေမှကိုလည်းမသိပစ္စည်းတွေဘာမှမရှိတော့တာတောင်မှသူဘာမှမသိဘူးလားအိမ်ဆောင်ထားတာဘယ်တွေတွားနေတယ်လဲဆိုတော့စိတ်ထဲမှာတယောက်သေးပေါ့နော်တပည့်ပတ်ပြီးတော့မေခွန်းပေါင်းများစွာစိတ်ထဲမှာထွက်ပေါ်ခဲ့ပါတယ်။အော်ဒါနဲ့ तू ကဘေးသွားနေရလဲဆရာ။ဟုတ်ကဲ့တကယ်တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်လို့မဟုတ်ခဲ့ဘူးခင်ဗျ။ကျွန်တော်စီမံနေတဲ့သူကကျွန်တော်မှရှိတဲ့ပစ္စည်းတွေကုန်မှန်တည်းယူသွားပြီးတော့သူ့ကိုလုံးဝတန်တရားမရှိခဲ့ဘူး။ဒါပေမဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့ तू က6လလောက်အတူနေတဲ့လူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကကျွန်တော်ပစ္စည်းမယူတော့ဘူးလို့ထင်ထားခဲ့ဒါပေမဲ့ကျေးဇူးရှင်ကကျွန်တော်မှရှိတဲ့ပစ္စည်းအကုန်လုံးကိုသူမှားသွားခဲ့ပါတယ်တော်တော်လေးကိုရှောက်ဖြစ်ခဲ့ရမှာပဲနော်တကယ်ပါပဲတကယ်ကိုနောက်ကြောကူဓာတ်နဲ့ထိုးခံလိုက်ရတယ်လို့ပေါ့နော်ကိုမှတကယ်ကိုပဲတနာလို့ဦးညီခဲ့တာအခွင့်ကောင်းယူပြီးတော့ရှိမှအကုန်မှားသွားတာပါလားဆိုပြီးတော့လွန်တယ်ဘလို့စိတ်ထားမျိုးနဲ့မလုပ်သွားလည်းမတည်ဘူးဆိုပြီးတော့ကိုရှက်လဲရှက်မိတယ်အရန်လည်းပဲနောင်တလည်းရတယ်လို့အရန်လည်းပဲစိတ်ဓာတ်ကြခဲ့ရပါတယ်ဟိုဒါနဲ့ तू ကဘာစွန်ဘာမှချမထားပဲအကုန်ယူသွားတာဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ပါတယ်ပျောက်သွားတဲ့ပစ္စည်းတွေထဲမှာဆိုရင်တော့အခုလက်ရှိကျွန်တော်မျိုးသမီးပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန်မှာတော့ရေးစားပါသူ့ဓာတ်ပုံကအစအကုန်မှသွားခဲ့ပါတယ်ဒါပြီးတော့အဲ့ဒီအချိန်ကအောက်တိုဘာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်နိုဝင်ဘာမှာအဝေးတင်ဖြည့်တဲ့အချိန်မှာအသုံးပြုဖို့ဆိုပြီးတော့ပိုက်ဆံလေးစုထားတာ3သိန်းကျော်နဲ့ကုန်ပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်အတွင်းခံပစ္စည်းကစပြီးတော့အတွင်းခံပေါင်းပြီးတဲ့အကုန်လုံးမှသွားခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ရှိသမျှကာလတန်ဖိုးနဲ့ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအချိန်က6သိန်းဝန်းကျင်လောက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်အတင်းတော်ကနေကျွန်တော်ကိုထောက်ပံ့တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ထောက်ပံ့ကြေးကတစ်လကို9000ပဲရပါတယ်အဲ့ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်ပင်ပန်းတာတကြောင်ရှက်တာလည်းတစ်ပိုင်းလက်ထဲမှာလည်းပဲ3000လောက်ပဲကျန်တော့တဲ့အချိန်ဘယ်လိုရှေ့ဆက်ရမလဲဆိုပြီးတော့စနေနေ့ညနေလည်းဖြစ်နေတာတကြောင်အရန်ပဲစိတ်ပူပန်ခဲ့ရပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်နောက်နေ့မှာ Sunday တရားကလည်းပဲဟောရအောင်မယ်။လောဆယ်ဘာဝတ်လို့ဝေးရမှန်းတောင်မှမရှိတဲ့အချိန်နေအပြင်ထွက်ဝယ်လို့လည်းမဖြစ်တကယ်ပဲမျောလင်းချက်ကုန်ပြီးတော့စိတ်ပြက်စိတ်လဲဆိုအမောင်ထဲမှာတယောက်တည်းညီးသွားနေခဲ့ရတယ်မနေ့မိုးလင်းရင်ကလေးတွေ Sunday School လာကြအောင်မယ်ဒီကဘာဆိုဘာမှဝတ်ဖို့မရှိသေးဘူးဒီလိုနဲ့ကရင်ပေါ်မှာတယောက်တည်းဖျားစီရင်ဖွင့်ရင်းနဲ့ဆူတောင်းနေခဲ့ရတယ်တကယ်ပါပဲတညလုံးကောင်းကုန်မိတ်ဆက်နိုင်ခဲ့ဘူးအသက်ရှင်တဲ့ဖျားကျွန်တော်တို့တခုခုများအမြန်စီစဉ်ပေးပါဆိုပြီးတော့အယူတယောက်လုံးကရင်ပေါ်မှာတပတ်လေးပတ်ပြီးတော့ဆူတောင်းနေခဲ့ရပါတယ်ဆရာရဲ့အညာတော့ဆရာအတွက်ဘဝမှာအရှိဆုံးညဖြစ်ခဲ့မယ်ထင်ပါတယ်ဘဝရဲ့အရှိဆုံးညကိုဖြတ်တန်းပြီးနောက်တစ်နေ့မှာဘယ်လိုနောက်တစ်နေ့ကိုပေါ့နော်ဘယ်လိုကြိုးစိုးရင်ဆိုင်ခဲ့ရတယ်လဲဆိုတာလေးပြောပြပါဦးဟုတ်ကဲ့တကယ်ပါပဲအော်ဆိုတော့မောမလင်းတလင်းအချိန်လေးမှာပဲလူတယောက်ကအဝေးကနေပြီးတော့ဆရာဆိုပြီးတော့ခေါ်တန်လမ်းကြလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်အဲ့မှာဓမီထွန်းပြီးတော့တပည့်ကိုခါပတ်ပြီးတော့တကားကိုဖွင့်လမ်းကြည့်ရတဲ့ချိန်မှာလူကြီးတယောက်ရောက်နေခဲ့ပါတယ်
အဲ့ဒီလူကအန်အောစွာနဲ့ပဲအင်ဂျင်နဲ့ဘောင်းမီရှင်နှစ်စုံအဲ့ဒါတင်မကပဲနဲ့ငွေတချို့လည်းပဲလက်ဆောင်အနေနဲ့ကျွန်တော်ကိုမနေ့4နိုင်ဝင်းကျင်လောက်မှာကျွန်တော်လာပေးသွားခဲ့တယ်တညလုံးအိမ်မရခဲ့ဘူးဆရာကမြန်ပေးချင်တဲ့စိတ်ပဲရှိပြီးတော့အရင်ပဲနှိုးဆော်မှုဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်မုံမလင်းခင်ရောက်လာတာပါဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုပြောပါတယ်ဩဒါနဲ့ तू ကဆရာရဲ့အတိလားကျွန်တော်လည်းပဲဒါဆိုခဏစောင့်မအောင်တပည့်သွားတောက်ရအောင်ဆိုပြီးတော့မိုးမလင်းခင်လေးမှာကျွန်တော်စီလာတဲ့အကြောင်းရင်းပြောပြမယ်ဆိုပြီးတော့ဖြစ်တဲ့အားလုံးကိုသူ့ကိုပြောပြလိုက်တယ်ဟုတ်တယ် तू ကတော့ကျွန်တော်ရဲ့အရန်ရင်းနှီးတဲ့အဲမှာတော့မပါတာမဲ့အတိထဲကတယောက်ပါပဲဩဒါနဲ့ထွက်ပြေးသွားတဲ့သူကိုရောရှာသေးလားသူ့စီကအစ်စ်တွေရခဲ့သေးလားဆရာပစ္စည်းယူတော့တဲ့သူကိုတော့ကျွန်တော်မရှာတော့ပါဘူးရှာတွေ့မှလည်းမဟုတ်တော့ဘူးရွှေမော်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူမျိုးစုံမကောင်းမှုကလည်းစုံဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကတမောတွန်းတဲ့သူပိုက်ဆံနေနဲ့ပျော်မွေ့ပြီးတော့တနေရာတော့ရောက်သွားမှာပဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်သူ့ကိုမရှာတော့ပါဘူးတကယ်လို့များမထင်မှတ်ပဲနဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒီလူကကျမတို့ရဲ့ show လေးကိုတနေရာကနေနားထောင်ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဆရာအနေနဲ့သူစီကိုပြောချင်တဲ့စကားလေးရှိပါလားဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်အစမှာတော့အရင်ပဲစိတ်ခုခဲ့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဖြစ်တဲ့အားလုံးပြီးတော့တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်သူ့ကိုပြန်ပြီးတော့တွေ့ခဲ့မယ်ဆိုတော့ကျုပ်တင်ကြောင်းပြောချင်ပါတယ်တနည်းအားဖြင့်သူ့ကြောင့်ဘယ်တော့မှနောက်မကျတဲ့အသက်ရှင်တဲ့ဖျားသခင်စီမှာမျောလင့်ခြင်းကုံဆုံးပြီးတော့ငါအတွက်တကယ်အခက်အခဲကြုံနေရတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တော့သွားပြီးငါတော့သွားပြီးဆိုပြီးတော့အခက်ကြုံနေရတဲ့ချိန်မှာအသက်ရှင်တဲ့ဖျားစကနေပြီးတော့ထွက်ပေါက်ပြင်ဆင်ပေးခဲ့တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ကွန်ကြည်တိတာကျွန်တော်နားလည်ခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်တကယ်ပဲခေါ်ရင်ထူးတဲ့ဖျားမျောလင့်ခြင်းမဲ့နေတဲ့ချိန်မှာမျောလင့်ခြင်းအတစ်ကိုပေးတဲ့ဖျားဘယ်တော့မှသူ့ကိုခေါ်တော့သူတွေကိုဘယ်တော့မှစွန့်ပစ်မထားတဲ့အသက်ရှင်တဲ့ဖျားတကယ်ရှိပါလားဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောရုံတင်မဟုတ်ဘဲနဲ့အသက်တာမှာတကယ်ပဲသိရှိ Hello everyone, I'm Jin Lee, Department of Pediatrics at the Catholic University of Korea Incheon St. Mary's Hospital. It's a pleasure to meet you online, and today's lecture will focus on diagnosis and treatment of tuberculosis in children. The lecture contents are as follows. Key references of this lecture is Global Tuberculosis Report published 2021 and WHO Consolidated Guidelines and its Operational Handbook published this year. We will move to introduction. As you know already, tuberculosis is a communicable disease that is a major cause of ill health and one of the leading causes of death worldwide. Until COVID-19 pandemic, TB was the leading cause of death from a single infectious agent ranking above HIV. This is basic facts about tuberculosis. About a quarter of the world's population has been infected with Mycobacterium tuberculosis. But among them, the probability of developing TB disease is much higher among people living with HIV, among people affected by risk factors such as undernutrition, diabetes, smoking, and alcohol consumptions. And diagnostic tests for TB disease include sputum smear microscopy, rapid molecular test, and culture-based method. This culture-based method take a few weeks to provide result, but remain the gold standard. Without treatment, the mortality rate from TB is very high.
Studies of natural history of TB disease in the absence of treatment with anti-TB drug found that about 70% of individuals with sputum smear positive pulmonary TB died within 10 years. And effective drug treatment developed in the 1940s and traditional treatment for drug-susceptible TB disease is 6-month regimen. A new 4-month shortened regimen was recently recommended, and I will discuss it later. Treatment success rate for people enrolled on first-line treatment was at least 85%. And only licensed vaccine for prevention of TB disease is BCG, and it prevents severe forms of TB in children. This graph shows the top causes of death worldwide in 2019. And tuberculosis ranked the 13th most common cause of death, above HIV. And this is estimated TB incidence rate as of 2020 in your countries here. The severity of national TB epidemics in terms of numbers of incident TB cases per 100,000 population per year varies very widely among countries, from less than 5 to more than 500 new cases per year. And this shows the 3 global list of high burden countries for TB, high burden countries of HIV associated TB, and high burden countries MDR TB. And your countries are here and checked triple. Very serious situation. The description of problem in Myanmar is like this. Despite a tremendous progress made in tuberculosis control over past 3 decades, TB remains a major public health issue still. And Myanmar is one of the 30 countries with the highest burden of TB in the world, with 1/3 of all TB cases remained undetected in your country. Community-based active case-finding activities to find missing TB is clearly priority for the countries, and active case management is also very important at this moment. This graph shows the global TB incidence and case notifications of people newly diagnosed with TB disaggregated by age and sex. And children are circled like this. Children and young adolescents aged below 15 years represent about 11% of all people with TB globally. This means that close to over 1 million children became ill every year, and almost half of them below 5 years of age. And there are so many steps for key actions to eliminate TB, and they are closely related. We will move to a diagnosis of tuberculosis in children. Once infected with TB bacteria, children are more likely to get sick and more quickly get sick than adults. And TB in children is often overlooked by healthcare provider and can be difficult to diagnose and treat. Confirming the diagnosis of TB disease in children with lab test can be challenging because it is very difficult to collect sputum in young children, and lab tests used to find TB in sputum are less likely to have a positive result because children are more likely to have TB disease caused by a smaller number of bacteria. We call it paucibacillary disease.
For this reason, the diagnosis of TB disease in children is often made without lab confirmed and based on combination of the following factors: clinical signs, positive tuberculin skin test or TB blood test, chest x-rays, or history of contact with a person with infectious TB disease. Then, how do you evaluate persons suspected of having TB disease? A complete medical evaluation for TB include the following: history, physical examination, test for infection, chest radiography, microscopic, diagnostic microbiology, and drug resistance test. The most common symptom of TB in children are cough, especially persistent and not resolving. Prolonged fever is one of the most important things, and not eating well, and weight loss, failure to thrive, and unusual fatigue, reduced platelets, or decreased activity may be the symptoms of the tuberculosis in children. And cough is very important, most important symptoms. In most cases, children with TB disease develop chronic, unremitting cough that persists for more than 2 weeks without sustained improvement or resolution following treatment of alternative diagnosis. And this graph shows how the persistent and non-remitting cough will develop. This yellow line, like this yellow line. And I will let you know the test for TB infection. There are two kinds of tests for TB infection. The first one is TST and second one is IGRA. A positive test for TB infection indicates prior or current infection with M. tuberculosis. But positive TST or IGRA test does not distinguish between TB infection and TB disease. This is a very important thing. You have to be very careful, be cautious when you interpret the result of TB infection test for TB infection. This is the figures that shows the mechanism of TST test. A TST test is an intradermal injection of a combination of mycobacterial antigens that make a delayed type hypersensitivity immune response, represented by induration like this, which can be measured in millimeters. The standard method of identifying people infected with Mycobacterium tuberculosis is TST using Mantoux test. The memory T cell recognize antigens on antigen presenting cell, this one, and T cell release many cytokines and chemokines. They recruit and activate the macrophages and make some swelling that we can measure in diameter in your clinic. I will explain how to do TST. First one is inject tuberculin. Locate and clean the injection site below the elbow joint here. Use 1 millimeter syringe or tuberculin syringe and draw 0.1 millimeter of tuberculin. After gentle cleansing with alcohol swab, insert the needle. When the correct injection technique is used, the pale field like this, measuring 6 to 10 millimeters in diameter will result. And how to read? The test should be read 48 to 72 hours after the injection. The reader should gauge the presence of induration, not erythema, not swelling. Use the ballpoint pen method very frequently. A ball pen line may be drawn on the transverse axis of the forearm. This is transverse axis forearm.
starting 1 to 2 centimeters away from visible skin test reaction and moving slowly toward inside. And when you feel some pressure against the skin, then line like this. And use a ruler to measure the diameter as above. Then how to read and how to interpret the result. The first one is note the location of TST administration, right or left. If there's no induration, record it 0. Otherwise, record the exact size of induration in millimeters, for example 5 or 10 millimeters. Do not record it as positive or negative. Record adverse event if any, such as bulla, vesicles, or necrosis, whatever. Interpretation. Induration of diameter 5 millimeters and more is considered positive in children living with HIV and severely malnourished children. Induration of diameter 10 millimeters and over is considered positive in all other children. And this table shows the false negative and false positive cases of TST. False negative cases are such as viral infection like measles, varicella, or vaccinated with live viral vaccines within 6 days usually, and malnutrition and immune deficiency state. On the other hand, false positive result will be such as like incorrect interpretation of reaction and previous BCG vaccination, like that. This is a blood test for TB infection and the interferon gamma release assay. So it is called IGRA. There are 2 types of interferon gamma measurement. The first one is the TB spot, which determines the number of lymphocytes and monocytes that produce interferon gamma. On the other hand, quantiferon measures interferon gamma concentration in whole blood. The positive skin test or TB blood test means they are infected with TB. But additional tests are needed to determine if the person has TB infection or TB disease. It is a very important thing, as I already mentioned in the previous slide. This is a chest X-ray, role of chest X-ray in TB diagnosis. X-ray remains an important tool in the diagnosis of TB in children. Most children with TB have radiographic changes suggestive of TB, such as like enlarged lymph node in HeLa area, dense alveolar opacification, miliary pattern of opacification, cavitation, which is more frequent in adolescent, and pleural or pericardial effusion in a child or adolescent. The table shows various types of samples for bacteriological confirmation of TB. And WHO recommended clinical samples for the diagnosis of pulmonary tuberculosis in children and adolescents using expert is sputum, gastric or nasopharyngeal aspirate, and stool. Each of samples have their own advantages and disadvantages. For example, expectorated sputum has advantages which has very low cost, but it's not feasible in young children. Induced sputums are non-invasive way, but it needs specimen and equipment, and additional nasopharyngeal aspiration in young children is needed. And aerosol transmission risk exists. And gastric aspirate and nasopharyngeal aspirate will be feasible in young children, but they are invasive techniques and trained personnel are needed, and they need some fasting. On the other hand, stool is non-invasive. Stool is very interesting sample.
Stool is a newly recommended specimen for the diagnosis of pulmonary tuberculosis in children. Using expert. Children with TB swallow sputum containing TB bacilli originated from lungs, which pass through the digestive tract where they can be detected in stool sample. So, stool is regarded as respiratory specimen for the diagnosis of TB. It can be used as an alternative specimen, especially in situations when it is challenging to obtain an adequate respiratory specimen for younger children, and it is less invasive than gastric or nasopharyngeal aspirate. A nasopharyngeal aspirate is less invasive than gastric aspiration, but it needs fasting for 2 hours before the procedure. I will let you know about rapid diagnosis test. Molecular WHO recommended rapid diagnosis test, MWRD, is used for screening, and they are Expert, Expert Ultra, and LAMP, and TrueNet. A negative rapid test does not exclude TB in children, because their sensitivity has some limitation. In children with high clinical suspicion of TB should be treated for TB even if a rapid test result is negative or the test is not available. So many specimen types is available for expert. And for TrueNet, the sputum specimen is available, and for LAMP test, the sputum and urine sample is available. Then what is expert assay? Expert assay is a new test that is revolutionizing TB control by contributing to rapid diagnosis of TB disease and finding drug resistant in short time. The expert assay is a nucleic acid test that uses a disposable cartridges with GeneXpert instrument system. Simultaneously, it detects Mycobacterium tuberculosis complex and resistance to rifampin in less than 2 hours. It is amazing. And this information provided by expert aids in selecting treatment regimen and reaching infection control decision very quickly. And this is diagnostic approaches for extrapulmonary TBs. You can consult it later. And this table shows the sample collection method. For example, expectorated sputum is suitable for ages 5 years and older, and optimal collection times early morning. Induced sputums and gastric aspirates and gastric lavages are also optimal time is early morning. Stool can be applied to any age, and bronchoalveolar lavages will be available any ages too. And this is sample collection method for non-respiratory specimen. Of course, CSF by lumbar puncture. And urine for clean catch midstream urine. And bone marrow by bone marrow biopsy. Now we will move to treatment of tuberculosis in children. This is general principles. Young children with TB usually have paucibacillary TB disease, I have mentioned already, and they are lower risk for transmitting TB to other children or adults. However, school-aged children and adolescents may have bacteriologically confirmed TB, sometimes with cavities on chest X-ray. They might be very infectious. In many cases of TB in children, lab confirm is never established. In such case, presumptive diagnosis may be made based on clinical and radiographic responses to empirical treatment.
and drug susceptibility testing should be performed on initial isolate from each of the disease to all patients. There are 3 available treatment regimens at this moment, and this include the traditional 6-month regimen and 2 shortened, newly recommended regimens. The first traditional 6-month regimen include isoniazid, rifampin, pyrazinamide, and ethambutol. Short 4-month regimen is eligible for non-severe smear negative disease. I will specify what is non-severe disease, and this regimen include isoniazid, rifampin, and pyrazinamide for 8 weeks, followed by isoniazid and rifampin for 8 weeks. And another 4-month regimen. This is based with rifampin, isoniazid, pyrazinamide, and moxifloxacin for 8 weeks, followed by rifampin, isoniazid, and moxifloxacin for 9 weeks. Then, what is non-severe TB for eligible 4-month shortened regimen? They defined the non-severe TB as peripheral lymph node TB, intrathoracic lymph node TB without airway obstruction, uncomplicated TB pleural effusion, paucivasculary non-cavitary disease confined to one lobe of lung, and without a miliary pattern. And this non-severe form of tuberculosis aged between 3 months and 16 years are eligible for 4-month regimen. Let's have a closer look. This is some details for recommended regimens for in children and adolescents aged 3 months and 16 years with non-severe TB. 4-month treatment regimen should be used. This is very strong recommendation by new WHO guidelines this year. And children and adolescents who do not meet criteria for non-severe TB should receive standard 6-month treatment regimen. And infants younger than 3 months old with suspected or confirmed pulmonary TB should be treated with 6-month treatment regimen, not 4-month regimen. And the use of ethambutol in the first 2 months of treatment is recommended in the setting with a high prevalence of HIV or isoniazid resistance. This is summarized for the various options according the ages. Infants aged 3 months and younger, they need 6-month traditional regimen. And children 3 months to 16 years with non-severe form, they can be eligible for 4-month shortened regimen, and others should go to 6-year traditional regimen. And over 12 years, they have one more options. This is rifampin and moxifloxacin based 4-month regimen. Here there is an intensive phases and continuation phases. Intensive phases means rapidly killing to prevent disease progression, transmission, and developing of drug resistant. And continuation phase means dormant bacilli are eliminated to effect a cure and prevent relapse. This is a table for drug susceptible extrapulmonary TB disease in children and adolescents. The most important thing is TB meningitis because it's one of the most grave and severe form of tuberculosis in children. And children with TB meningitis should be treated with 4 drug regimens for 2 months and followed by 2 drug regimens for 10 months. The total duration of treatments is a year. The short intensive regimen for 6 months is an option for children with bacteriologically confirmed or clinically diagnosed drug susceptible tuberculosis meningitis.
And this is the dosage of the first line tuberculosis medication. And there is an adjunctive therapy for tuberculosis, that is corticosteroid. Steroids should be used as part of treatment for TB meningitis and may be used for the treatment of tuberculous pericarditis. Steroids have been shown to improve survival and reduce morbidity in people with advanced TB meningitis, and recommended for all children and adolescents with TB meningitis. In some other complicated forms of TB, steroid may be used, and that is complication of airway obstructions by TB lymph node, severely ill children with disseminated TB. But there are no WHO recommendations for these conditions. Children and adolescents experience adverse events caused by TB medicine much less frequently than others. This is true. And one of the most important adverse events is development of liver toxicity, which can be caused by isoniazid, rifampin, or pyrazinamide. And it is not necessary to monitor serum liver enzyme level routinely, as mild elevation of serum enzyme without clinical symptom does not indication to stop treatment. But when you find following symptoms such as like liver tenderness, hepatomegaly, persistent nausea, loss of appetite, or jaundice, you have to promptly check liver function test. If serum liver enzymes are more than 5 times the upper limit of normal, the medication should be stopped. And after liver function has normalized, ethambutol and rifampicin may be reintroduced first, and liver function test after 7 days. If there is no worsening in the liver function test, then isoniazid can be restarted, and liver function test after another 7 days. And there is no liver function tests are stable. Isoniazid, rifampin, ethambutol can be continued, but pyrazinamide should not be introduced. And in that case, isoniazid, rifampin, and ethambutol must be given for 9 months instead. Early sign of ethambutol toxicity can be tested in older children using color perception. At WHO recommended daily dose, the risk of ethambutol toxicity is very low. So, WHO recommend to use ethambutol in all ages for TB treatment. This is a follow-up schedule. For HIV negative children, 2 weeks and 4 weeks after the start of treatment and end of intensive phase after 2 months. And then every 2 months until completion of TB treatment at 4 months and 6 months. But children living with HIV, they have to be monitored more frequently. Monitoring should include the following. First one is to assess the symptoms of tuberculosis and symptoms of a drug adverse reaction, and measure weight. Dosage should be adjusted depending on weight gain, and assess adherence, most important thing, and follow up sputum samples. For smear microscopy 2 months after the start of treatment and at treatment completion moment. Follow-up X-ray is not needed to everyone if the child is responding very well. And children commonly have a slow radiographic responses to treatment and may have persistent radiographic abnormalities at treatment completion. But this does not mean that they are
not responding to treatment. It is very important thing, and please keep in mind. Follow-up after treatment completion. All patients and caregivers should be counseled to return to the clinic if there is a recurrence of TB symptoms after successful completion of treatment, of course. And scheduled clinical monitoring at regular interval is not required. And school attendance is very, very important thing for growing children. Most young children do not have infectious form of TB. They can return school as soon as they are feeling better and on treatment. On the other hand, older children and adolescents and younger children with positive bacteriological tests should not attend school while they are infectious. After 2 weeks of starting TB treatment, and if adherence is assured and there is clinical improvement, most children and adolescents are no longer infectious and they can return to school and do not need to wear masks for the purpose of preventing TB transmission. This is the last slide maybe. Thank you very much for your concentration. Hello everybody, my name is Young Ra. I'm working at Gyeonggi University Hospital, Department of Pediatrics of Korea. It is my great pleasure to discuss about the diagnosis and treatment of asthma in children. As you know, asthma is a common chronic disease characterized by episode of dyspnea, cough, and wheeze. Wheezing and shortness of breath and coughing is a symptom triad of bronchial asthma. But asthma symptoms are generally intermittent in nature and may not be seen at the time of clinical examination. So, in some cases, the diagnosis is very difficult. Wheezing is an expiratory high-pitched sound because of inflammation and narrowing of the airways. Wheezing is a main feature of asthma, and if wheezing is not heard, a diagnosis of asthma is doubtful. Perception of wheezing by parents varies, and making correct description is important for an accurate diagnosis of asthma. This slide shows an examination of chest during acute asthma exacerbation. The left upper slide shows the chest retractions. As you can see here, there is an intercostal retraction, and this slide picture shows that there is a substernal retraction in an asthma attack infant. The right lower X-ray shows the hyperinflated lung. You can see that the widening of intercostal space and depression of diaphragm and the
hypolucent lung parenchyma. And in acute and chronic asthma patients, uncommonly we can see that increased diameter of chest. There is also air trapping, and in acute phase we can hear the wheezing sound in the lungs. There is a challenging in bronchial asthma in young children because of preschool wheezing. In the first few years of life, many children will present wheezing, but a few children develop true asthma. So, diagnosis of asthma should be evaluated regularly to identify true asthma and change treatment. Symptom improvement to asthma treatment is an important confirmation for a diagnostic evidence. Physical examination usually normal during asymptomatic phase, but during acute exacerbation, as you see in previous slide, we can see that the use of accessory muscle of respiration that can be showed by the chest retraction and hyperinflation and widespread wheeze on auscultation. Asthma attacks commonly occur several triggers. The most important one is viral respiratory infections, and changes of temperature and humidity, like weather, is also common triggers. And the other important triggers are exercise, indoor pollution, pets, environmental tobacco smoke, air pollution, and anxiety, and not common in children, but drugs can be a trigger, like non-steroidal anti-inflammatory drugs or beta blockers, and gastroesophageal reflux. There are a number of risk factors that should be explored in the history taking of asthma children. In symptomatic children, personal or family history of atopy, like atopic dermatitis or allergic rhinitis, is important risk factors, and the other risk factors is also important, such as family history of asthma, preterm birth or low birth weight, environmental tobacco smoke, and air pollution. Diagnosis asthma in children is not easy because there is no single gold standard examination to diagnose this asthma. Usually, in outpatient clinics, a diagnosis should be made on characteristic symptom patterns and evidence of variability in airflow limitation, which can be found in FV1 or peak expiratory flow rate, and importantly, exclusion of alternative diagnosis and response to asthma treatment. The important thing is the correct diagnosis of asthma
is most important for the best management of pediatric asthma. As I mentioned previous slides, lung function test over the age of 5 years is very important for the objective diagnostic clue. PEF, the peak expiratory flow, and spirometry is commonly used to assess airflow obstruction and reversibility, who is diagnosed as the asthma. Peak expiratory flow rate can detect diurnal variation, which meaning that morning and late afternoon difference of the value. If this diurnal variation is bigger, a typical feature of asthma can be found. The most popular guideline, the Global Initiative for Asthma (GINA) guideline, specifically recommends the use of either PF or spirometry in the diagnosis of asthma in children over 5 years. Allergy testing, especially skin prick test or specific IgE, is not routinely carried out in diagnostic process, but if it is done, we can identify individual triggers, which is useful for environmental control education. For the diagnosis, we have to differential diagnose the asthma. This slide shows that several important differentials and their possible features. The bronchopulmonary dysplasia is shown by the premature, and the bronchiectasis show the chronic productive and prudent sputum, and some patients show the finger clubbing. Laryngeal lesions usually making inspiratory stridor and abnormal voice, for example, abnormal crying voice. GERD or recurrent aspiration can be differential diagnosis of bronchial asthma. Usually, the patient shows vomiting, poor weight gain, and recurrent infections. Congenital upper airway abnormality can be a differential diagnosis of bronchial asthma, which can be shown in present from birth, and the patient show the inspiratory stridor. Immunodeficiency is a differential diagnosis of asthma, and usually the patient show that the weight gain failure and recurrent or atypical infections. Foreign body aspiration should be differentiated from the bronchial asthma, but foreign body aspiration show the sudden onset, and usually the bronchial foreign body goes the right or left main bronchus, so we can hear the wheezing sound unilaterally on auscultation. Asthma is a heterogeneous disease, so several phenotypes and underlying endotypes is possible. Identifying asthma phenotypes and endotypes facilitate targeted treatment based on the pathophysiology. Phenotype is the subtypes of asthma that share clinical characteristics such as symptom triggers, atopic features, disease severity, and response to treatment. Endotype
is subtypes that are characterized by similar underlying biological mechanisms. The most popular key endotypes include type 2 high and type 2 low asthma. The type 2 shown in here is TH, T helper type 2 and T helper type 2 low asthma. Usually T2 high endotype asthma patients showed allergic or eosinophilic asthma that frequently starts in childhood. This type of asthma characterized by eosinophilic airway inflammation and high serum total ICE and high fractional exhaled nitric oxide FeNO. Type 2 high asthma responds well to inhaled corticosteroid treatment. A number of biologic agents can be used in management of asthma, depend on asthma endotype. So the endotyping is very important for the severe asthma patient for preparing the use of biologic agent. The management of asthma is multifactorial. That means there is a pharmacological and non-pharmacological management aspects for increasing disease control. The pharmacological management of asthma involves two components. The most important one is maintenance treatment and reliever treatment. Maintenance treatment is the mainstay of asthma treatment that aims no reliever therapies required. That means complete control of asthma symptoms. The reliever therapies for the occasion of asthma symptoms like shortness of breath or wheezing, and this reliever therapy need suggest asthma control is poor and the frequent reliever therapy required stepping up the treatment. There is many guidelines which recommend a stepwise approach to asthma management varies on age, symptom severity. The detailed content of the maintenance therapy, inhaled corticosteroids is a first-line maintenance medication, and when we use the ICS, the lowest possible dose to effectively control symptoms should be used to prevent side effects. Long-acting beta agonist, LABA, used as an add-on therapy when ICS and SABA therapy is ineffective. In comparison to SABA, bronchodilation duration is prolonged to 12 hours in LABA treatment. LTRA, the leukotriene receptor antagonist, for example, montelukast or fluindapyr, used as an add-on therapy in those who have poor symptom control therapy by inhaled corticosteroid and LABA. But possible adverse reaction to montelukast that include psychiatric features can be considered when we prescribe the montelukast. LAMA is also one of the maintenance treatment, but
it is an add-on therapy in those who have poor symptoms control with ICS and LABA therapies. In some guidelines, oral serpilins is still an add-on therapy, usually in those with uncontrolled symptoms, despite of several maintenance and reliever therapies. But importantly, we need a serum level measurement before and after use of the oral serpilin or intravenous aminopilin. Currently, several biologics are used in moderate or severe asthma patients, mainly for age of 12 years older, most commonly age of 18 years old and more in adult. As an add-on therapy, under specialist care in patients with poor controlled symptoms, despite several maintenance and reliever therapies that include high-dose inhaled corticosteroids and LABA, some patients need also oral corticosteroids. Various individual biologics have been shown to reduce asthma attacks, improve lung function, and reduce oral corticosteroid use. Another component of asthma management is a reliever treatment. Short-acting beta agonist is used as a first-line reliever agent, and the effect of SAVA bronchodilation lasts for up to 4 hours, is shorter than LABA. The bronchodilation by SAVA is worked by rapid relaxing smooth muscles of the small airways, providing quick relief from asthma symptoms. SAVA is usually used by the inhaler, so SAVA should be delivered via appropriate spacer device or nebulizer. But older children and adolescents may be able to use metal dose inhaler without spacer. Oral corticosteroids also used as a relief treatment. OCS is used as a short-term therapy during asthma exacerbation to reduce air inflammation and symptoms. Importantly, if the patient needs repeated short course of oral corticosteroids that suggest poor asthma control, and we have to step up the treatment. This is a GINA guideline which was published in the last year, 2021. And this guideline shows that the children who is older than 6 years and 11 years. And it's the most important is, as you can see here, there is 5 steps, and the GINA guideline is no longer suggest that intermittent asthma or the persistent asthma. The 2021 guideline is just step 1 to step 5, and you can understand that step 1 is the intermittent asthma, and the most important change is if we treat the acute exacerbation patient, GINA guideline recommend the low-dose ICS plus and the SAVA treatment. That is the most important change, because based on
the result of the several well-controlled studies, treatment with SAVA only is a lower success rate for the treatment than the lower dose of IHS and SAVA. This slide shows the 2021 GINA guideline. That is also show that for the intermittent treatment of asthma children, in the intermittent asthma, that short course of inhaled corticosteroids with the viral disease and the use of SAVA also included in the step 1 intermittent asthma, because that viral infection is the most important and most common trigger of acute asthma exacerbation in this age group. The other component of asthma management is non-pharmacological treatment. Non-pharmacological features: education on modifiable risk factors like asthma risk factor and asthma triggers and comorbidities. Follow management to success control and future risk. Education is very important for the management of pediatric asthma. Most importantly, education is key to improving caregiver and child understanding of asthma and management. Clear information regarding modifiable risk factors such as environmental tobacco smoke, indoor pollutant, and obesity should be given, and short-term educational interventions aimed to improve self-management, increase medical adherence, and improve symptom control and reduce mortality by the result of several clinical studies. The other important part of the asthma management is diminishing management and stepping down the stepwise treatment. Asthma control should be reviewed regularly, and stepping or stepping down medication should be considered. When asthma symptoms are well controlled on pharmacological therapy, we can stop the medication and we can protect the children from avoidable adverse effect from the medication. The GINA 2021 guidelines advise that clinicians should consider stepping down asthma management to the lowest effective treatment regimen when good symptom control has been reached for at least 3 months. When stepping down, a tailored risk-benefit approach should be taken with focus on each patient's medical history, including frequency of oral corticosteroid use and the frequency of asthma exacerbation and previous ICU admissions. These 3 things is a risk factor of future exacerbation. The risk factors of severe exacerbation is in this slide, and the previous attack, the previous asthma exacerbation is a strongest risk factor. From the study published, a recent history of emergency department visits with an asthma attack, the patient shows
6 times more likely to have another emergency department visit, and 3 times more likely to have hospital admission with a later asthma attack. And another risk factor of CV exacerbation is frequent SABA use and prescriptions. This suggests poor control of asthma symptoms, and if asthma symptoms are well controlled, no more than 2 SABA inhalers should be required annually, because the SABA inhaler most commonly is Ventolin. They have the 200 doses, so 400 doses annually. That means that once a day of SABA use in when controlled patient. And extra SABA prescription and use were prominent in patients who died of asthma exacerbation, so we have to step up the treatment of this kind of patient, and we have to very cautiously follow and taking care of this high-risk patient for prevention of their comorbidity or morbidity. This is my last slide, and thank you for your listening. Hello everyone, I'm Jin Lee, Department of Pediatrics at the Catholic University of Korea Incheon St. Mary's Hospital. It's a pleasure to meet you online, and today's lecture will focus on diagnosis and treatment of tuberculosis in children. The lecture contents are as follows. Key references of this lecture is Global Tuberculosis Report published 2021 and WHO Consolidated Guidelines and its Operational Handbook published this year. We will move to introduction. As you know already, tuberculosis is a communicable disease that is a major cause of ill health and one of the leading causes of death worldwide. Until COVID-19 pandemic, TB was the leading cause of death from a single infectious agent, ranking above HIV. This is basic facts about tuberculosis. About a quarter of the world's population has been infected with Mycobacterium tuberculosis. But among them, the probability of developing TB disease is much higher among people living with HIV, among people affected by risk factors such as undernutrition, diabetes, smoking, and alcohol consumptions. And diagnostic tests for TB disease include sputum smear microscopy, rapid molecular test, and culture-based method. This culture-based method later take a few weeks to provide result, but remain the gold standard. Without treatment, the mortality rate from TB is very high. Studies of a natural history of TB disease in the absence of treatment with anti-TB drug found that about 70% of individuals with sputum smear positive pulmonary TB died within 10 years.
And effective drug treatment developed in the 1940s, and traditional treatment for drug-susceptible TB disease is 6-month regimen. A new 4-month shortened regimen was recently recommended, and I will discuss it later. Treatment success rate for people enrolled on first-line treatment was at least 85%. And only licensed vaccine for prevention of TB disease is BCG, and it prevents severe forms of TB in children. This graph shows the top causes of death worldwide in 2019. And tuberculosis ranked the 13th most common cause of death, above HIV. And this is estimated TB incidence rate as of 2020 in your countries here. The severity of national TB epidemics in terms of numbers of incident TB cases per 100,000 population per year varies very widely among countries, from less than 5 to more than 500 new cases per year. And this shows the 3 global list of high burden countries for TB, high burden countries of HIV associated TB, and high burden countries MDR TB. And your countries are here and checked triple. Very serious situation. The description of problem in Myanmar is like this. Despite a tremendous progress made in tuberculosis control over past 3 decades, TB remains a major public health issue still. And Myanmar is one of the 30 countries with the highest burden of TB in the world, with 1/3 of all TB cases remained undetected in your country. Community-based active case-finding activities to find missing TB is clearly priority for the countries, and active case management is also very important at this moment. This graph shows the global TB incidence and case notifications of people newly diagnosed with TB disaggregated by age and sex. The children are circled like this. Children and young adolescents aged below 15 years represent about 11% of all people with TB globally. This means that close to over 1 million children became ill every year, and almost half of them below 5 years of age. And there are so many steps for key actions to eliminate TB, and they are closely related. We will move to a diagnosis of tuberculosis in children. Once infected with TB bacteria, children are more likely to get sick and more quickly get sick than adults. And TB in children is often overlooked by healthcare provider and can be difficult to diagnose and treat. Confirming the diagnosis of TB disease in children with lab test can be challenging because it is very difficult to collect sputum in young children, and lab tests used to find TB in sputum are less likely to have a positive result because children are more likely to have TB disease caused by a smaller number of bacteria. We call it paucibacillary disease. For this reason, the diagnosis of TB disease in children is often made without lab confirm and based on combination of the following factors: clinical signs, positive tuberculin skin test or TB blood test,
chest x-rays, or history of contact with a person with infectious TB disease. Then, how do you evaluate persons suspected of having TB disease? A complete medical evaluation for TB include the following: history, physical examination, test for infection, chest radiography, microscopic diagnostic microbiology, and drug resistance test. The most common symptom of TB in children are cough, especially persistent and not resolving. Prolonged fever is one of the most important things, and not eating well, and weight loss, failure to thrive, and unusual fatigue, reduced platelets, or decreased activity may be the symptoms of the tuberculosis in children. And cough is very important, most important symptoms. In most cases, children with the TB disease develop chronic, unremitting cough that persists for more than 2 weeks without sustained improvement or resolution following treatment of alternative diagnosis. And this graph shows how the persistent and non-remitting cough will develop. This yellow line, like this yellow line. And I will let you know the test for TB infection. There are 2 kinds of tests for TB infection. The first one is TST and second one is IGRA. A positive test for TB infection indicates prior or current infection with M. tuberculosis. Through lionization of the X chromosome, some female carriers of hemophilia A or B have sufficient reduction of factor 8 or factor 9 to produce mild bleeding disorders. Levels of these factors should be determined in all known or potential carriers to assess the need for treatment in the event of surgery or clinical bleeding. Let's talk about treatment. Only appropriate therapy is the hallmark of excellent hemophilia care. When mild to moderate bleeding occurs, values of factor 8 or factor 9 must be raised to hemostatic level. For life-threatening or major hemorrhage, the dose should aim to achieve levels of 100% activity. Calculation of the dose of recombinant factor 8 or recombinant factor 9 is as follows. For example, in order to maintain 50% of the clotting factor for a 60 kilogram hemophilia A patient, 1,500 international units of clotting factor is administered. This table summarizes the treatment of some common types of hemorrhage in a patient with hemophilia. For example, in a patient with hemophilia A comes to the hospital with iliopsoas muscle hematoma, 50 international units per kilogram should be administered first, and then 25 international units per kilogram of coagulation factor should be administered 12 hours later. Currently, prophylaxis is the standard of care for most children with severe hemophilia to prevent spontaneous bleeding and early joint deformity. A study comparing prophylaxis with aggressive episodic treatment provides evidence for the superiority of prophylaxis in preventing debilitating joint disease.
Treatment is usually provided every 2 or 3 days to maintain a measurable plasma level of clotting factor 1 to 2% when assayed just before the next infusion. As an adjuvant treatment, desmopressin can be used. With mild factor VIII hemophilia, the patient's endogenously produced factor VIII can be released by the administration of desmopressin acetate. As an additional treatment, tranexamic acid or fibrin glue can also be used. Patients with hemophilia should be treated with factor replacement therapy at the earliest possible moment, preferably within 2 hours of onset of symptoms. Pain must be treated with care. Supportive care is also important. Although it is easy to tell parents that their child should avoid trauma, this advice is not practically in active children and adolescents. Patients with hemophilia should avoid aspirin and other non-steroidal anti-inflammatory drug NSAIDs that affect platelet function. The child with a bleeding disorder should receive the appropriate vaccination against hepatitis B, even though recombinant products may avoid exposure to transfusion-transmitted disease. Patients exposed to plasma-derived products should be screened periodically for hepatitis B and C, HIV, and abnormalities in liver function. Long-term complications of hemophilia A and B include chronic arthropathy, the development of an inhibitor to either factor VIII or factor IX, and the risk of transfusion-transmitted infectious disease. Although an aggressive or prophylactic approach to the treatment has reduced the problem of chronic arthropathy, these problems have not been eliminated. Infusion of the deficient clotting factor may initiate an immune response in patients with either factor VIII or factor IX deficiency. Inhibitors are antibodies directed against factor VIII or factor IX that block the clotting activity. Inhibitor development is one of the most challenging treatment complications. Failure of a bleeding episode to respond to appropriate replacement therapy is usually the first sign of an inhibitor. Bleeding episodes are treated with either recombinant activated factor VII or activated prothrombin complex concentrate, FABA. Emicizumab Hemlibra may be another approach for patients with inhibitor recently. Factor XI deficiency is an autosomal deficiency associated with mild to moderate bleeding symptoms. No approved concentrate of factor XI is available. Therefore, the physician must use fresh frozen plasma. Deficiency of the contact factor, factor XII, prekallikrein, and high molecular weight kiminogam caused prolonged PTT but no bleeding symptom. It is important that individual. Hi, I'm Young-sil Park from South Korea.
I'm happy to meet you even online. I sincerely hope that today's lecture will be helpful to you. Today's lecture is about several hereditary clotting factor deficiency, including hemophilia. The content was prepared based on the Nelson textbook of pediatrics. First, let's look at the process of hemostasis. Hemostasis is the process of blood clotting in areas of blood vessel injury. Active clotting is controlled by negative feedback loops that inhibit the clotting process when the procoagulant process comes in contact with intact endothelium. The main components of the hemostatic process are the vessel wall, platelet, coagulation proteins, anticoagulant proteins, and fibrinolytic system. In the intact vascular endothelium is the primary barrier against hemorrhage. Von Willebrand factor changes conformation and provides the glue to which the platelet von Willebrand receptor binds, tethering platelet to sites of injury. One of the subendothelial matrix proteins that is exposed after vascular injury is tissue factor. Exposed tissue factor binds to factor 7 and activates the clotting cascade. Virtually all procoagulant proteins are balanced by anticoagulant proteins that regulate or inhibit procoagulant function. 4 clinically important naturally occurring anticoagulants regulate the extension of the clotting process. Antithrombin 3, protein C, protein S, and tissue factor pathway inhibitor. Once a stable fibrin platelet plug is formed, the fibrinolytic system limits its extension and also lyses the clot to re-establish vascular integrity. Congenital deficiency of an individual procoagulant protein leads to a bleeding disorder, whereas deficiency of an anticoagulant predisposes the patient to thrombosis. There are 2 main things to look at today: hereditary clotting factor deficiencies and von Willebrand disease. Hemophilia A, factor 8 deficiency, and hemophilia B, factor 9 deficiency are the most common and serious congenital coagulation factor deficiency. Protein C is the bleeding disorder associated with reduced levels of factor 11. Reduced levels of the contact factors, factor 12, high molecular weight kininogens, and prekallikrein are associated with significant prolongation of APTT, but are not associated with hemorrhage. Deficiency of factor 8 and factor 9 are the most common severe inherited bleeding disorders. Factor 8 and factor 9 participate in a complex required for the activation of factor 10. Hemophilia A and B. In hemophilia A and B, clot formation is delayed and is not sturdy. Inadequate thrombin generation leads to failure to form a tightly close-linked fibrin clot to support the platelet plug.
Let's take a look at clinical manifestation. Neither factor VIII nor factor IX crosses the placenta. Bleeding symptoms may be present from birth or may occur in the fetus. Only 2% of neonates with hemophilia sustain intracranial hemorrhage. In the absence of positive family history, hemophilia may go underdiagnosed in the newborn. Although bleeding may occur in any area of the body, the hallmark of hemophilic bleeding is hemarthrosis. They complain of a warm, tingling sensation in the joint as the first sign of an early joint hemorrhage. Although most muscular hemorrhages are clinically evident because of localized pain or swelling, bleeding into the iliopsoas muscle requires specific mention. This slide shows massive hematoma into the iliopsoas muscle. This area means presence of the psoas sign on the right side and left shift colon gas. CT scan shows massive hematoma and result in anterior translocation of the right kidney. A reduced level of factor VIII or factor IX will result in a laboratory finding of a prolonged PTT. In severe hemophilia, the PTT value is usually 2 to 3 times the upper limit of normal. The specific assay for factor VIII and IX will confirm the diagnosis of hemophilia. Incorrection does not occur on a mixing study. An inhibitor may be present in 25 to 35% of patients with hemophilia who receive infusions of factor VIII or factor IX. A factor-specific antibody may develop. Normal plasma is added to the patient plasma and the PT or PTT repeated. Correction of PT or PTT by 1:1 mixing with normal plasma suggests deficiency of a clotting factor because a 50% level of individual clotting protein is sufficient to produce normal PT or PTT. If the clotting time is not corrected or only partial corrected, an inhibitor is usually present. Hemophilia occurs in approximate 1 to 5,000 males, with 85% having a factor VIII deficiency and 10 to 15% having factor IX deficiency. Hemophilia shows no apparently racial predilection, appearing in all ethnic groups. The severe hemophilia is classified on the basis of the patient baseline level of factor VIII or factor IX, because factor level usually correlate with the severity of bleeding symptom. By definition, 1 international unit of each factor is defined as that amount in 1 milliliter of normal plasma referenced against a standard established by the WHO. Severe hemophilia is characterized as having below 1% activity of the specific clotting factor, and bleeding is often spontaneously. Patients with moderate hemophilia have factor levels of 1 to 5% and usually require mild trauma to reduce bleeding. Individuals with mild hemophilia have levels
above 5% may go many years before the condition is diagnosed and frequently require significant trauma to cause bleeding. The hemostatic level for factor VIII is 30 to 40%, and for factor IX it's 25 to 30%. The lower limit of levels for factor VIII and factor IX in normal individuals is approximately 50%. The genes for factor VIII and factor IX are carried near the terminus of the long arm of the X chromosome and are therefore X-linked trait. Through lionization of the X chromosome, some female carriers of hemophilia A or B have sufficient reduction of factor VIII or factor IX to produce mild bleeding disorders. Levels of these factors should be determined in all known or potential carriers to assess the need for treatment in the event of surgery or clinical bleeding. Let's talk about treatment. Early, appropriate therapy is the hallmark of excellent hemophilia care. When mild to moderate bleeding occurs, values of factor VIII or factor IX must be raised to hemostatic level. For life-threatening or major hemorrhage, the dose should aim to achieve levels of 100% activity. The calculation of the dose of recombinant factor VIII or recombinant factor IX is as follows. For example, in order to maintain 50% of the clotting factor for a 60 kg hemophilia A patient, 1,500 international units of clotting factor is administered. This table summarizes the treatment of some common types of hemorrhage in a patient with hemophilia. For example, in a patient with hemophilia A comes to the hospital with iliopsoas muscle hematoma, 50 international units per kilogram should be administered first, and then 25 international units per kilogram of coagulation factor should be administered 12 hours later. Currently, prophylaxis is the standard of care for most children with severe hemophilia to prevent spontaneous bleeding and early joint deformity. A study comparing prophylaxis with aggressive episodic treatment provides evidence for the superiority of prophylaxis in preventing debilitating joint disease. Treatment is usually provided every 2 or 3 days to maintain a measurable plasma level of clotting factor 1 to 2% when assayed just before the next infusion. As an adjuvant treatment, desmopressin can be used. With mild factor VIII hemophilia, the patient's endogenously produced factor VIII can be released by the administration of desmopressin acetate. As an additional treatment, tranexamic acid or fibrin glue can also be used. Patients with hemophilia should be treated with factor replacement therapy at the earliest possible moment, preferably within 2 hours of onset of symptoms.
Pain must be treated with care. The supportive care is also important. Although it is easy to tell parents that their child should avoid trauma, this advice is not practically in active children and adolescents. Patients with hemophilia should avoid aspirin and other non-steroidal anti-inflammatory drug NSAIDs that affect platelet function. The child with a bleeding disorder should receive the appropriate vaccination against hepatitis B, even though recombinant products may avoid exposure to transfusion-transmitted disease. Patients exposed to plasma-derived products should be screened periodically for hepatitis B and C, HIV, and abnormalities in liver function. Long-term complications of hemophilia A and B include chronic arthropathy, the development of an inhibitor to either factor 8 or factor 9, and the risk of transfusion-transmitted infectious disease. Although an aggressive or prophylactic approach to the treatment has reduced the problem of chronic arthropathy, these problems have not been eliminated. Infusion of the deficient clotting factor may initiate an immune response in patients with either factor 8 or factor 9 deficiency. Inhibitors are antibodies directed against factor 8 or factor 9 that block the clotting activity. Inhibitor development is one of the most challenging treatment complications. Failure of a bleeding episode to respond to appropriate replacement therapy is usually the first sign of an inhibitor. Bleeding episodes are treated with either recombinant activated factor 7 or activated prothrombin complex concentrate, FABA. Emicizumab Hemlibra may be another approach for patients with inhibitor recently. Factor 11 deficiency is an autosomal deficiency associated with mild to moderate bleeding symptom. No approved concentrate of factor 11 is available. Therefore, the physician must use fresh frozen plasma. Deficiency of the contact factor, factor 12, prekallikrein, and high molecular weight kininogen caused prolonged PTT but no bleeding symptom. It is important that individuals with these findings be well informed about the meaning of their clotting factor deficiency, because they do not need treatment even for major surgery. Factor 7 deficiency is a rare autosomal bleeding disorder that is usually detected only in the homozygous state. Severity of bleeding varies from mild to severe with hemarthrosis, spontaneous intracranial hemorrhage. Patients with this deficiency have greatly prolonged PT, but normal PTT. Factor 7 assays show a marked reduction in factor 7. Because the plasma half-life of factor 7 is 2 to 4 hours, therapy with FFP is difficult and is often complicated by fluid overload. A commercial concentrate of recombinant factor 7 is effective
in treating patients with factor VII deficiency. I won't explain it today, but there are rare but various clotting factor deficiency disease. The next disease to look at is von Willebrand disease. Von Willebrand disease is the most common inherited bleeding disorder, with an estimated prevalence cited at 1 to 100 to 1 to 1000, depending on the criteria used for diagnosis. Patients with von Willebrand typically present with mucosal bleeding. Let's talk about the pathophysiologic aspect. Von Willebrand disease is caused by a defect in or deficiency of von Willebrand factor. Von Willebrand factor has several functions in coagulation. First, von Willebrand factor served to tether platelet to injured subendothelium via binding site for platelet and for collagen. Second, von Willebrand factor served as a carrier protein for factor VIII, protecting factor VIII from degradation in plasma. This figure was published in NEJM 2016, and it explained the von Willebrand very well. After vascular injury, vasoconstriction occurs and flowing blood comes in contact with the subendothelial matrix. Von Willebrand factor changes the conformation and provides the glue to which the platelet von Willebrand receptor, the glycoprotein 1b complex, binds, tethering platelet to site of injury. Von Willebrand disease typically presents with mucosal bleeding, similar to that seen with other platelet defects. Epistaxis, easy breathing, and menorrhagia in women are common complaints. However, symptoms are variable and do not necessarily correlate well with von Willebrand factor levels. Surgical bleeding, particularly with dental extraction or adenotonsillectomy, is another common presentation. Von Willebrand disease is an autosomal genetic disorder. Women are more likely to be diagnosed with von Willebrand disease because of the potential for symptoms with menorrhagia. But men and women are equally likely to have von Willebrand disease. However, diagnosis based on symptoms may be difficult, since minor bruising and epistaxis are not uncommon in childhood. Significant unexplained bruising in infants and toddlers is more often from non-accidental trauma than from an underlying bleeding disorder. Von Willebrand disease may be caused by quantitative or qualitative defect in von Willebrand factor. Mild to moderate quantitative defects are classified as type 1 von Willebrand disease, whereas severe quantitative defect in which there is no detectable von Willebrand factor are classified type 3 von Willebrand disease. Qualitative defects are grouped together as type 2 von Willebrand disease. Type 1 von Willebrand disease is by far the most common type, accounting for 60 to 80% of all von Willebrand disease patients.
guidelines use a von Willebrand level as measured by the von Willebrand factor antigen assay of below 30 international unit per deciliter for diagnosis of von Willebrand disease. Patients with von Willebrand factor antigen below 30 international unit per deciliter are most likely to have a genetic defect in von Willebrand factor. Patients with von Willebrand factor antigen between 30 and 50 international unit per deciliter are said to have low von Willebrand factor. There are no reliable screening tests for von Willebrand disease. Unfortunately, no single test can reliably diagnose von Willebrand disease. Therefore, a panel of tests is usually required. These include von Willebrand factor antigen, which measures the total amount of von Willebrand factor protein present, and von Willebrand factor activity test, typically using the ristocetin cofactor activity assay, which provides a measure of the amount of functional von Willebrand factor. Factor 8 activity is also usually included in the workup. Genetic diagnosis is not typically performed, but partly because of the large size of the von Willebrand factor gene and the large number of benign sequence variation. This table summarizes the expected laboratory findings for each type of von Willebrand disease. However, it is not always straightforward to determine the von Willebrand disease detail type. Treatment of von Willebrand disease depends on the type of von Willebrand disease present and the reason for treatment. In general, type 1 von Willebrand disease patients may be treated with desmopressin, which increases the amount of circulating von Willebrand factor by release from storage. Treatment of type 2 or type 3 von Willebrand disease require von Willebrand factor containing concentrates similar to the treatment of hemophilia. Dosing depends on the type of von Willebrand disease and the reason for treatment. Careful monitoring von Willebrand factor and aid levels is recommended to tailor treatment for surgeries and major trauma. For all types of von Willebrand disease, adjuvant therapy should be considered when possible, such as the use of antifibrinolytic, for example, tranexamic acid for oral surgery or hormonal treatment for menorrhagia. Thank you for your attention. I hope today's lecture was helpful, and I hope the peace and happiness. Hello, I'm Taehyung Kim from Gyeonggi University Hospital at Gangdong. Thank you for the opportunity to present at this medical education webinar. Today, I will talk about acute diarrhea and gastroenteritis in children. Acute diarrhea, one of the common gastrointestinal symptoms. The contents was prepared in children and adolescents. When it is caused by the infectious agent and is accompanied by nausea, vomiting. According to the Korea CDC monitoring of pathogens causing acute diarrhea, the bacterial isolation rate was 14.7%, indicating that the proportion of bacteria in acute diarrhea disease is not high.
Acute gastrointestinal infections usually resolve spontaneously and do not require antibiotics in most cases. Contagious infections such diarrhea is an increase in the water quantity and frequency of stool, usually more than 3 times or bowel movements per day, sometimes described as loose and watery stools. In infants, diarrhea is defined as 10 grams per kilogram per day and is about 200 grams per day or more of stool per day in children and adults. In the small intestine and large intestine, 10 liters per day and 0.5 liters per day of water are observed, respectively. And if there is a reason in the small intestine, malabsorption occurs and a large amount of watery diarrhea accompanied by vomiting is mainly related to the virus. When a reason occurs in the large intestine, frequently relatively small amounts of watery stools, bloody or mucus stools, often paired with tenesmus and typically dysentery. If diarrhea persists for more than 2 weeks, it is called chronic diarrhea, and tests to rule out the cause should be considered. In the following figure, Bristol stool scale type 6 and 7 indicate from loose stool to diarrhea. In acute diarrhea, infection is the most common cause. Viral infection is associated with damage to the proximal small intestine, is characterized by a large amount of watery diarrhea, easy to dehydration, and intermittent abdominal pain. Bacterial infection is accompanied by tenesmus and is very painful, and causes due to protozoal amoeba can be present. In addition, extraintestinal infections may accompany food poisoning, Chinese media, pneumonia, urinary tract infections, drugs such as antibiotics, and pediatric emergency disease such as intestinal obstruction or acute appendicitis. In the case of chronic diarrhea, examples include food allergy such as milk protein allergy, secondary lactase deficiency after infection, chronic nonspecific diarrhea, systemic disease, intestinal infections such as parasitic infection, inflammatory bowel disease, IBS. There are many different approaches to chronic diarrhea, including growth and development, nutrition status, and diet. The following table shows examples of acute diarrhea in infants, children, and adolescents according to age and frequency. The common causes are similar, but in rare cases, there is a difference according to each age, so caution is required. Diarrhea is usually caused by impaired movements of fluid in the intestine and malabsorption of water. Water is passively absorbed from the intestinal mucosa according to the movement of salts such as sodium, chloride, and glucose. Representatively, it can be divided into 2 main mechanisms, and it can be divided into osmotic diarrhea and secretory diarrhea. Osmotic diarrhea is caused by increased osmotic pressures due to osmotic substances that are not absorbed or digested by the body, drawing water into the intestines. In this case, if you do not eat food by fasting, the influx of osmotic substance will disappear, so diarrhea will stop suddenly. Example include lactose intolerance or impaired carbohydrate absorption after rotavirus enteritis. The other is secretory diarrhea, which is caused by the secretion of water from the intestinal mucosa
into the intestine. Enterotoxin from cholera is typical. Originally, the intestine secretes intestinal fluid, but most of it is reabsorbed. But reabsorption is inhibited by and only secretion occurs, resulting in a large amount of watery diarrhea. In this case, diarrhea persists even if you do not eat. So if you do not give fluids through the intravenous ingestion, severe dehydration occurs. Diarrhea due to exercise abnormality occurs when bowel movements increase or decrease, and the amount of diarrhea is not large. In case of increased intestinal motility, there are hyperthyroidism, irritable bowel syndrome, and dumping syndrome. The term gastroenteritis explains inflammation of the gastrointestinal tract, most commonly the result of infections with bacterial, viral, and parasitic pathogens. Many of these infections are foodborne. Acute gastroenteritis, AGE, presents the bulk of infectious cases of diarrhea. The most common manifestations is diarrhea and vomiting, which can also be associated with systemic features such as abdominal pain and fever. Dysentery refers to a syndrome characterized by frequent small stools containing visible blood, often accompanied by fever, tenesmus, and abdominal pain. This should be distinguished from bloody diarrhea, larger volume bloody stools with less systemic illness, because the etiology may differ. Prolonged and persistent diarrhea are important because of their impact on growth and nutrition. Although global mortality due to diarrheal disease has declined substantially during the past 2 decades, it remains unacceptably high. In 2015, diarrheal disease caused an estimated 499,000, making it the fourth most common cause of children mortality worldwide. Approximately 86% of the episodes occurred in Africa and Southeast Asia, 63% and 23% respectively. The decline in diarrheal mortality, despite the lack of significant change in incidence, is the result of preventive rotavirus vaccination and improved case management of diarrhea, as well as improved nutrition of infants and children. These interventions have included in widespread home and hospital-based oral rehydration solution therapy and improved nutritional management of children with diarrhea. Recurrent, prolonged, persistent episodes among young children associated with malnutrition, stunting, micronutrient deficiencies, significant deficit in psychomotor and cognitive development. Let's take a brief etiology of a gastrointestinal infection table. The most common viruses are rotavirus and norovirus. But rotavirus A was the most common in 2017, but it decreased after rotavirus vaccination, and norovirus became more common. Salmonella and Campylobacter are common bacteria type. In addition, bacteria such as E. coli and Clostridium perfringens are often found. In the case of STC, there are cases where hemolytic uremic syndrome is, so be careful. Viral AGE causes a cytolytic infection of the small intestinal pillow tips, resulting in decreased absorption of water
disaccharide malabsorption, inflammation, and cytokine activation. Rotavirus is the most common cause of viral HE among children throughout the world. Norovirus and Sapovirus and the two genera of caliciviruses that cause the HE. Norovirus has predominantly globally during the past decade. Among the more than 15 serotypes of adenovirus, 14 and 41 are the most often associated with diarrhea. Astroviruses are identified less often. In an outbreak setting, the pattern of the brief incubation period, 12 48 hours, a short duration share the caliciviruses and predominant bacteria toxin. Diarrheal illnesses caused by enteric adenovirus infection tend to be more prolonged than rotavirus, 7 to 10 days, whereas astroviruses cause shorter course up to 5 days, usually without significant vomiting. The major bacterial pathogens that cause HE are non-typhoid Salmonella, NTS, Shigella, Campylobacter, and Yersinia. The 5 pathotypes of E. coli infect humans. Shiga toxin producing STC, also known as enterohemolytic, enterotoxigenic, enteropathogenic, enteroaggregative, and enterobivasive. Clostridium difficile disease can be both nosocomial and community acquired in children. Two serogroups of Bibli cholera produce epidemic cholera and cause nearly all sporadic cases. Intrinsic properties of the organism have to define the mode of transmission and incubation period. Enteropathogens that are infectious in small molecular, Shigella, STC, norovirus, rotavirus, Clostridium difficile, histolytica are readily transmitted by person to person, contact via the fecal oral route. Pathogens with larger infectious doses, such as cholera, MTS, ETC, and Campylobacter, generally require food or the vehicle. Cryptosporidium, Entamoeba histolytica, Giardia intestinalis, the common parasites that cause diarrhea in the United States. Non-inflammatory type present enterotoxin mainly involve the small intestine, vomiting is common, watery diarrhea, low fever or mild fever. Abdominal pain is spasm, for example, rotavirus, norovirus. But inflammatory type 2 diarrhea associated with the epithelial disruption, commonly large intestine is involved. Fever is common. Frequent small bowel movements or bloody stool. Raw abdomen pain accompanied by tenesmus. For example, Campylobacter, Salmonella, Yersinia, and Entamoeba histolytica. Let's compare viral and bacterial diarrhea. First, viral diarrhea. Symptoms of rotavirus HDE usually begin with vomiting, followed by frequent passage of watery non-bloody stools, associated with fever in about half the cases. The diarrhea lacks fecal leukocytes, but stools from 20% of cases contain mucus. Recovery with complete resolution of symptoms generally occurs within 7 days. Bacterial diarrhea, high fever, overt fecal blood,
abdominal pain, and dual vomiting before diarrhea onset, and high stool frequency, more than 10 per day, are more common with bacterial pathogens. Although high fever and avert fecal blood are often absent in bacterial enteritis, when present, there is a high probability of bacterial etiology. In case of persistent fever and systemic symptoms, Salmonella, Campylobacter, Yersinia, and Shigella should be considered first. In the case of Yersinia, the symptoms are similar to those of acute appendicitis, so differentiation is required. Rotavirus and norovirus are usually in the form of watery diarrhea, and Shigella and Campylobacter jejuni, Salmonella, STC, or EIAC are often accompanied by bloody stool. Bloody diarrhea or frank dysentery is classically caused by Shigella. Watery diarrhea typically precedes dysentery and is often the sole clinical manifestations of mild infection. Progression to dysentery indicates colitis and may occur within hours to days. Patients with severe infection may pass more than 20 dysenteric stools in one day. Dysentery illnesses due to Campylobacter have been confused with inflammatory bowel disease. In the case of food-related outbreaks, the causative bacteria can be estimated according to the incubation period. In the case of a short incubation period of 1 to 6 hours, Bacillus cereus, which produces S. aureus or emetic toxin, is suspected presumed to be due to toxin ingestion. However, if it shows an incubation period of 16 to 72 hours, Enterotoxin E. coli, ETC, Salmonella, Shigella, and Febrile can be suspected. If there is a history of travel to a cholera endemic area and there is a large amount of rice water diarrhea, the possibility of cholera should be considered. Extraintestinal invasive infection can result from either local invasion or bacteremic spread. Example of local invasion include mesenteric adenitis, appendicitis, and rarely cholecystitis, mesenteric venous thrombosis, pancreatitis, and hepatic abscess. Bacterial spread may result in pneumonia, osteomyelitis, meningitis, cellulitis, and endocarditis. Shigella can cause non-invasive contagious infections such as vaginitis and urinary tract infection. Viral AGE illnesses are usually self-limited and resolve after several days. Rarely, intersubstitution is triggered by lymphoid hyperplasia associated with viral AGE. Complications of bacterial AGE may be the result of local or systemic spread of the organism. In malnutritious children and HIV-infected populations, associated bacteremia is well recognized. Toxemia colon, intestinal perforation, and rectal prolapse can occur, particularly in association with Shigella in developing countries and Clostridium difficile. The most dreaded complication of pediatric diarrhea in US is hemolytic uremic syndrome, the leading cause of acquired renal failure in children. Hemolytic uremic syndrome is unlikely to occur once diarrhea has remained resolved for 2 or 3 days with no evidence of hemolysis. Risk factors include age 6 months to 4 years age, broad diarrhea, fever, elevated leukocyte count, and treatment with antibiotic and antimotility agent.
Pseudoappendicitis secondary to mesenteritis is a notable complication of Yersinia and sometimes Campylobacter. Older children and adolescents are most often affected. It typically presents with fever and abdominal pain with tenderness localized to the right lower quadrant, with or without diarrhea, and can be confused with appendicitis. A CT or sono may be helpful to distinguish through appendicitis. These include reactive arthritis following infection with Klebsiella bacteria enteropathogens and Guillain-Barré syndrome following Campylobacter infection. Most AG cases do not require diagnostic laboratory testing. A stool sample may be tested for mucus, blood, neutrophils, or stool lactoferrin, or products of neutrophils. A positive lactoferrin, say in non-breastfeeding infants or 5 or more leukocytes per high power fields, suggests infection with Klebsiella bacteria into pathogen. Patients infected with STEC and intermobile history ticker usually test negative. For children older than 2 years who have recently received antibiotics or have other risk factors, evaluation for Clostridium difficile infection may be appropriate. The cytosine assay detect toxin B, but testing for toxin A is also available in some laboratories. However, this test is laborious. Several tests are commercially available to detect toxin-producing Clostridium difficile in situ, including enzyme immunoassays for toxin A and B, cell culture cytosine assay, and PCR. The principles of management of AZ in children include rehydration and maintenance of ORS, plus replacement of continuous loss in diarrhea stools and vomitus after rehydration, continued breastfeeding and refeeding it with age-appropriate restricted diet as soon as dehydration is corrected. Zinc supplementation and recommended for children in developing countries. Last is antibiotic therapy introduced. We need check hydration status and general condition. The children, especially infants, are more suitable than adults to dehydration because of the greater basal fluid and electrolyte requirements per kilogram. Because they are dependent on others to meet these demands, dehydration must be evaluated rapidly and corrected in 4 to 6 hours according to the degree of dehydration and estimated daily requirements. Soda, Livolozzi, fruit, tea, and other home fluids are not suitable for dehydration or maintenance therapy because they have inappropriate high glucose concentration and osmolarity and low sodium concentration. In a little more detail, dehydration should be treated within 4 to 6 hours, determining the degree of dehydration and daily fluid requirements. Oral fluid therapy should be given priority. High fever, bloody diarrhea, persistent vomiting, decreased urine output, sunken eyes, and decreased consciousness is important. Cases where oral fluid therapy should be restricted include shock, intestinal paralysis, gastroenteritis, carbohydrate intolerance, vomiting, and excessive diarrhea.
The low osmolarity WHO ORS containing sodium 75 of sodium and 64 millicavolium per liter of chloride, 20 millicavolium per liter of potassium, 75 millimole of glucose per liter is more effective than global standard than homemade fluids such as carbonated water, fruit juice, or tea. The mechanism is to maintain the absorption of glucose and protein and accompanying water even during diarrhea. Reasons why drinking water is unsuitable for oral infusions. The sugar content is higher than 5%, which causes osmotic diarrhea. This content of electrolyte is little. Several physical signs are best assessed before approaching the child directly. So he remains calm, including general appearance, activity, response to stimulations, and respiratory patterns. Skin turgor is assessed by pinching a small skin fold on the lateral abdominal wall, level of the umbilicus. You can check the recording time. It's quantified as delayed slightly or more than 2 seconds. Except subcutaneous tissue and hypernatremia. Natremia may produce a false negative test, and malnutrition can prolong the recording time. And measure capillary leak time and mucous membrane moisture level, presence of tears, and extreme temperature should be assessed. Continued breastfeeding and feeding with age appropriate. Restricted diet as soon as dehydration is improving or resolving age in recovering from the episode. Foods with complex carbohydrate, example rice, wheat, potatoes, bread, and cereals, fresh fluids, lean meat, yogurt, and vegetables should be reintroduced while ORS is given to replace ongoing losses from emesis or stool and for maintenance. Fatty foods or foods high in simple sugars should be avoided. Example, juices, carbonated sodas. With the exception of acute lactose intolerance in the small subgroup, most children with diarrhea are able to tolerate milk and lactose-containing diets. Unless the secondary lactose intolerance is not clearly diagnosed, withdrawal of milk and replacement with specialized lactose-free formulation are unnecessary. Zinc supplementation is effective with children with diarrhea in developing countries, leading to reduced duration and severity of diarrhea. The use of probiotic non-pathogenic bacteria for prevention and therapy of diarrhea has been successful in some settings, although the evidence does not support a recommendation for their use in all settings. A variety of organisms, Lactobacillus and Bifidobacterium, have a good safety record. Therapy has not been standardized, and the most effective and safe organism has not been identified. The Saccharomyces boulardii is effective in antibiotic-associated and cross-diffusion diarrhea, and there is some evidence that it might prevent diarrhea in daycare centers.
Loperamide antibody agent is not recommended in the management of AGE in children, but lacetalopram can be considered in children. Antibiotic therapies for suspected or proven bacterial infections can reduce the duration and severity of illness and prevent complications. Several factors justify limited use. First, most episodes of AGE are self-limited among otherwise healthy children. Second, the increasing prevalence of antibiotic resistance has promoted restrictive use of this drug. Third, antibiotics may worsen outcome because some studies have shown the antibiotic therapy of STC infection increase the risk of Hemotherium syndrome and prolonged excretion of non-typhoid salmonella without improving clinical outcome. Therefore, antibiotics are used primarily to treat severe infections, prevent complications in high-risk hosts, or to limit the spread of infection. A treatment of Clostridium difficile infection warrants special consideration. A removal of the offending antibiotic, if possible, is the first step. Antibiotic therapy directed against Clostridium difficile should be instituted if the symptoms are severe or persistent. Testing for Clostridium difficile is discouraged for children with diarrhea who are less than 2 years, unless there is strong evidence to implicate C. difficile as the etiology agent. There are 3 ways to prevent AGE. Exclusive breastfeeding protects your young infants from diarrheal disease through the promotion of passive immunity and through reduction in the intake of potentially contaminated food and water. 3 live oral otavirus vaccines are licensed. The result has been substantial reductions in rotavirus-associated and all-cause hospitalizations for diarrheal disease in both vaccinated infants and in unvaccinated individuals in direct or herd protection, as well as reduction in office visit for less severe rotavirus diarrhea. Third, much of the reduction in diarrhea prevalence in the developed world is the result of improvement in standards of hygiene, sanitation, and water supply. Hand washing with soap and safe excreta disposal can reduce the risk of diarrhea by 48% and 36% respectively. Ingestion of contaminated food or water makes travel-associated diarrhea the most common health complaint. Travel diarrhea occurs in as many as 40% of all travelers overseas. Children, especially those less than 3-year-old, have a higher incidence of diarrhea, more severe symptoms, and more prolonged symptoms than adults, with a reported attack rate of 60% for those less than 3-year-olds in one study. Oral rehydration is the mainstay of treatment for pediatric travelers' diarrhea. For children, the drug of choice is azithromycin, 10 mg per kilogram once daily for up to 3 days. Recommend.
We showed guidance of prevention of traveler's diarrhea. Food and water hygiene remain important measures to reduce the incidence of traveler diarrhea in children. Boiled or bottled water, hot beverage, and canned or bottled beverages are generally safe to consume. Ice should be avoided. Boiling water for over 1 minute remains a reliable method of disinfecting water. Food that is slowly cooked and served hot is almost always safe to eat. Dry foods, such as pastry items, breads, and cookies, are generally safe to eat. Unpasteurized milk or other dairy products, cheese, should always be avoided. Breast milk feeding should be encouraged for young children, especially infants 6 months old, to reduce exposure to contaminated water or formula. All children should be reminded to wash their hands before eating and after playing around the soil and animals. Chemotherapy agents for traveler's diarrhea are not recommended for children. I hope this lecture has been helpful to you. Thank you for your attention. Hello, I'm Taehyung Kim from Gyeonggi University Hospital at Gangdong. Thank you for the opportunity to present at this medical education webinar. Today, I will talk about acute diarrhea and gastroenteritis in children. Acute diarrhea, one of the common gastrointestinal symptoms, along with abdominal pain in children and adolescents. When it is caused by the infectious agent and is accompanied by nausea, vomiting. According to the Korea CDC monitoring of pathogens causing acute diarrhea, the bacterial isolation rate was 14.7%, indicating that the proportion of bacteria in acute diarrhea disease is not high. Acute gastrointestinal infections usually resolve spontaneously and do not require antibiotics. She said that 8-month-old boy had judicial seizure for 2 minutes, and his temperature was reported as 39.5 degrees. When she asked you what needs to be done, the most appropriate responses are 이거 퀴즈가 다시 나오는 게 맞는 건가요? 아니 근데 그게 답은 뺐어. A. 퀴즈까지 나오고 정답은 안 나오는 immediately to the nearest ER. B. This is nothing serious. You need to stay calm. C. Give antibiotic to the child and monitor the temperature. D. Does anyone in your family have epilepsy? The answer is, second one is, if the parents ask you what the risk factor of their child developing recurrent febrile seizure, A, there is no such risk to your child. B, risk is increased if his family member has a history of febrile seizure. C, he has no increased risk since he is younger than 1 year. D is at increased risk of developing intellectual impairment and neurological deficit. When we remind this table, risk factor for recurrent. Hello, this is Hanna Jang from Gyeonggi University Hospital at Gangdong, Seoul, Korea. Today, I'm going to give a lecture on febrile seizures in pediatrics. First, I would like to thank Professor Young Ra, who gave me a wonderful chance to meet the medical students in Myanmar.
Before presentation, let's think about how we would manage this patient. He was 22 months old and visited the emergency department because he was turning blue and rhythmic shaking extremities. This episode lasted for about 2 minutes and stopped without intervention. He was tired after this event, but he looks normal, appearing at ER visit. By taking history at ER, his sister had 39.4 degrees of fever previously, and his parents denied any familiar history of febrile seizure. When he presented at ER, he was febrile, while his vital sign was within normal range. After the episode, he looked well, and there was no sign of meningeal irritation sign or focal neurologic signs. Let's think about how we counsel the parents. A febrile seizure is the most common seizure disorder during childhood, which is affected 2 to 5% of healthy children. Usually it occurs between the age of 6 and 16 months, with the peak age of onset being 12 to 18 months. A febrile seizure should not be affected by CNS infection. There should not be metabolic imbalance, and there should not be a history of prior afebrile seizures. Febrile seizure can be classified as simple febrile seizures, which is a benign disease in children, and complex febrile seizures. Characteristics of febrile seizures are that the symptoms are finished within 15 minutes and usually GTCS, generalized tonic-clonic movements, and do not occur within a 24-hour period. Characteristics of complex febrile seizures are seizures with fever prolonged over 15 minutes and presented as focal seizures showing focal post-ictal findings. Moreover, seizure can be multiple attacks which is recurring within 24 hours. Another seizure type which is associated with seizure with fever, febrile status epilepticus. This can be lasted longer than 30 minutes. If the seizure persists, there will be irreversible hypoxic brain damage resulting in neurologic sequelae. Therefore, it is important to stop the seizure from lasting over 30 minutes. Virus febrile infection-related epilepsy is one of phenotype of seizure with fever. This is predominant in older age and usually affected males. Simple or complex febrile seizures have usually affected children under 16 months of old age. If the patient were presented with a seizure with fever in older age, there should be a high index of suspicion about CNS infection. The symptoms are associated with encephalitis like ALS without an identifiable infection. Even if children with virus were previously normal, these patients tend to develop treatment-resistant epilepsy.
Another type of seizure with fever is JEPS plus, generalized epilepsy with febrile seizure plus. Most severe, which is characterized by multiple febrile seizures and by several subsequent type of afebrile generalized seizures, including generalized tonic-clonic, absence, myoclonic, atonic, or myoclonic astatic seizure with variable degree of severity. A focal febrile seizure plus epilepsy variant, in which the seizures are focal rather than generalized, has also been described. The other type of seizure with fever is Dravet syndrome. This is the most severe case of seizure with fever, and the phenotypic spectrum of several seizure associated epilepsies. It constitutes a distinct entity, the onset of which is in infancy. It is initially characterized by febrile and afebrile unilateral clonic seizures that recur every 1 or 2 months. Early seizures are typically induced by fever, but they differ from the usual febrile conversion in that they are more prolonged, more frequent, and focal and recur in clusters. This syndrome also reported that associated with sodium channel receptor, therefore, SCN1A account for 80% of Dravet syndrome, and SCN1B2A GABR-G2 were also accounted for 10 to 20%. This is a diagram showing the pathogenesis of febrile seizure. During an infection, lipopolysaccharide LPS is released, resulting in anti-inflammatory response. This causes macrophage to release cytokines such as interleukin 1 beta, 1 6, and TNF alpha, which along with LPS disrupt the blood-brain barrier, causing it to become leaky. Cytokines that enter through the blood-brain barrier and activate COX-2 and microglia. The COX-2 then catalyzes the formation of PGE2, which induces fever in the hypothalamus. In addition, activation of microglia release pro-inflammatory and anti-inflammatory cytokine, which include IL-1 beta and interleukin-1 receptor antagonist, causing dysregulation of the glutamatergic and GABAergic circuit, resulting in seizures. According to the Naxin textbook, there are risk factors for the recurrence of febrile seizures. If the patient was under 12 months old, or the duration of fever was short, within 24 hours, and low grade of fever such as 38 to 39 degrees, it is reported as major risk factor. Minor risk factors are when patients have a familiar history of febrile seizure, or epilepsy, or complex febrile seizure, or they attend daycare, male gender, low serum sodium level at presentation. If the patient is having no risk factor, carries a recurrence risk of approximately 12%, one risk factor for 25 to
50%, 2 risk factor for 50 to 59%, and 3 or more risk factor account for 73 to 100 for recurrence risk. There is also risk factor for the occurrence of subsequent epilepsy after a febrile seizure. Normally, about up to 10% of normal population will have a seizure at some time in their life, while 1 in 26, about 4% of people will develop epilepsy, according to the population-based study. Each risk factors for epilepsy in later life are described in this table. If the patient has familiar history of epilepsy or complex febrile seizure, especially in the focal type, neurodevelopmental abnormalities, they have a greater risk for subsequent epilepsy than normal population. Here is the management of febrile seizures. So at first, we need to lower the body temperature and search for cause and treatment the acute infection. If the patient is experiencing seizure, we have to stabilize their airway, and we can consider diazepam or raloxifene to sedate the seizure. Blood test is not routinely recommended in the workup of children with first simple febrile seizure. However, blood glucose should be measured initially with prolonged postictal obtubation or with poor oral intake. Sodium electrolyte value may be abnormal in children after a febrile seizure, but this should be suggested by precipitating or predisposing condition at least cited in the history and reflected in the physical exam. For CSF exam, when the patient is suspected meningitis or encephalitis, or if the patient is very young, under 12 months old, we need to consider CSF exam. For the patient in 12 to 18 months old, this is optional. Plus, we need to do viral study to find which kind of infection is affected the patient. Usually, EEG and neuroimaging is not recommended for the patient with simple febrile seizure. However, we can consider EEG and neuroimaging with the patient with atypical picture. Long-term phenobarbital is usually not recommended, and if the patient have some risk factor for recurrence, or if the febrile seizure is prolonged, you can consider oral or rectal diazepam. And the prognosis of febrile seizure is generally benign. We need to make the parents assure of their children. All the prognosis of febrile seizure is usually excellent. Long-term AED anti-epileptic drug prophylaxis could be considered in the patient with neurological abnormality or complex febrile seizure, or if the patient have a familiar history of non-febrile seizure. Again, the prognosis of febrile seizure is generally excellent. Evaluation of febrile seizures are below.
Each child who presented with a febrile seizure required a detailed history and through general and neurological examination. Febrile seizures are often occur in the context of otitis media or roseola or HHV6 infection and infection with norovirus or enterovirus, Shigella, or similar agent, making the evaluation more demanding. In patients with febrile status epilepticus, HHV6B more frequently, and HHV7 infection account for 30% of the cases. After detailed history and determination of the risk factor for recurrent febrile seizure, counsel parents and provide first aid and manage fever. After that, we determine the risk factor for later epilepsy. Then we categorize the patient with low risk or high risk. For the high risk patient, we could consider EEG and UV imaging by intermittent oral diazepam. Here is the summary. Febrile seizures are normal in children 6 to 60 months of children with fever, which is not caused by sinus infection or metabolic disturbance or patient with previous afebrile seizures. Simple febrile seizures are lasting within 15 minutes with no focal neurologic feature and occurred once within 24 hours. Complex febrile seizures are lasting over 15 minutes, and patients have a focal feature that could occur within 24 hours. Routine laboratory testing is not required for simple febrile seizures, but if the patient has a complex febrile seizure, focal neurologic deficit or sign of sinus infection, the test is needed, including CSF exam. A seizure lasting over 5 minutes need immediate seizure cessation with lorazepam. Giving an antipyretics at the beginning of febrile seizure does not prevent febrile seizure. I will give you 3 cases of febrile seizures. When you receive a telephone call from the parents, she said that a 8-month-old boy had GTCS seizure for 2 minutes, and his temperature was reported as 39.5 degrees. When she asked you what needs to be done, the most appropriate responses are A. Take him immediately to the nearest ER. B. This is nothing serious. You need to stay calm. C. Give antipyretic to the child and monitor the temperature. D. Does anyone in your family have epilepsy? The answer is C. Give antipyretic to the child and monitor the temperature. Second one is if the parents ask you what the risk factor of their child developing recurrent febrile seizure, A. There is no such risk to your child. B. Risk is increased if his family member has a history of febrile seizure. C. He has no risk
no increased risk since he is younger than 1 year. D is at increased risk of developing intellectual impairment and neurological deficit. When we remind this table, risk factor for recurrence of febrile seizures, the major febrile seizure in this presentation, he was 8 months old, so he has a major risk factor, and he has high degree of fever, 39.5 degree, and he also has, if there is some minor risk factor like described below. So if his family member has a history of febrile seizure, he has increased the risk for recurrence. So the answer is B. Third one. If the parents were still very concerned that this episode of febrile seizures increased the patient development of future epilepsy, so the parents were worried. So most appropriate responses is A, your child have a simple febrile seizure and is definitely at very high risk of developing epilepsy. B, your son will be at an increased risk of epilepsy if father has his history of febrile seizures. C, if another seizure occurs during this illness within 24 hours, then he will at increased risk. D, he will not have increased the risk of developing future epilepsy. So if we review this table, a risk factor for occurrence of subsequent epilepsy after a febrile seizure, complex febrile seizure, prolonged over 50 minutes or recurrent within 24 hours, or focal complex febrile seizure can be a risk factor for subsequent epilepsy later in life. So the correct answer is C, but number B is a little bit confusing because if your son will be at an increased risk of epilepsy if father has history of febrile seizures. This is a risk factor for recurrent febrile seizure. If risk factor for subsequent epilepsy is if the patient have a familial history of epilepsy, he might have increased risk of epilepsy later. So B is incorrect. And lastly, I would like to share the management of seizure or status in epilepticus because this is one of the most important management in seizure disorder and neurological emergency. Status epilepticus longer than 30 minutes, or the occurrence of seizure conversion between which there is no return of consciousness. So if the seizure lasting over 13 minutes, there would be irreversible hypoxic brain damage. So we need to sedate the seizure immediately. If seizure lasting over 5 minutes, we could use Lorazepam 0.1 milligram per kilogram for IV or same dose of IM. Or we can consider to use diazepam 0.3 to 0.5 per kilogram for IV or same dose of IM. If seizure persists,
Repeat at 5 minutes. After this immediate benzodiazepam use, when seizure persists, we could consider another anti-seizure medication such as phenobarbital or phenytoin or levetiracetam. Phenobarbital has a sedative effect and longer half-life, so phenobarbital is preferred in the patient under 2 years old, while phenytoin is preferred in the patient over 2 years old. If this not work, we could consider the other anti-seizure medication such as levetiracetam or phenytoin. For children with over 2 years old, we can consider first drug of choice as phenytoin or levetiracetam. If this not work, we could consider phenobarbital for second line therapy. Well, this is last of my lecture slide. Thank you for your attention, and please be safe in your country. Thank you. Hello, this is Hanna Jang from Kyunghee University Hospital at Gangdong, Seoul, Korea. Today I'm going to give a lecture on febrile seizures in pediatrics. First, I would like to thank Professor Young Ra, who gave me a wonderful chance to meet the medical students in Myanmar. Before presentation, let's think about how we would manage this patient. He was 22 months old and visited the emergency department because he was turning blue and rhythmic shaking extremities. This episode lasted for about 2 minutes and stopped without intervention. He was tired after this event, but he looks normal, appearing at ER visit. By taking history at ER, his sister had 39.4 degrees of fever previously, and his parents denied any familiar history of febrile seizure. When he presented at ER, he was febrile, while his vital sign was within normal range. After the Asoro machasi bu yonde
know dwell out be the King Jesus ye dwell oh my soul nine boo a cow me so ba a tea me so ba ta jwe cao de a chelsea ne po sao de King Jesus chân đâu đua bù shan đi Mama dong che carry pia tan je to know ye be na a mye dan shi du Yesu ange de a chain na when ye dream ma sa ga pyo de ko ro shi jao thi si de yo linda re pie mala su down da re janja the kim ye mau ka a we twat twa bi la nga twe ne mi ba de me go thok mi le be do ma so do ma chan si bu yong de the king Jesus no dwell out be the King Jesus ye dwell oh my soul nine boo a cow me so ba a tea me so ba ta jwe cao de a chance ne po sao de the King Jesus chân đâu đua bù shan đi Jwe cao de a chance ne po sao de King Jesus chân đâu đua bù shan đi Mao zo che carry pia tan je to know ye be na a mye dan shi du Yesu ange de a chain na when ye dream ma sa ga pyo de ko ro shi jao thi si de da re pie mala su down da re janja the king ye mau ka we twat twa bi la twin e mi ba de me go thok mi le be tho ma a so ro ma chan si bu yong de no dwell out be the King Jesus ye dwell oh my soul nine boo a cow me so ba a tea me so ba ta jwe cao de a chance ne po sao de King Jesus chân đâu đua bù shan đi
မောင်ဆုံးချိန်ခက်ခဲတွေဖြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်အတွင်းမှာစကားပြောတယ်ကိုယ်တော်ရှိကြောင်းသိစေတယ်your linda တွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေကြမ်းကြသခင်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားငါတွေ့နေမိပါတယ်မေကုန်ထုတ်မိလေဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မကြံစီဘူးယုံတယ်သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တွေ့လောက်ပြီသခင်ကျေးဇူးတော်ရေတွက်လို့မဆုံးနိုင်ဘူးအကောင်းမြတ်ဆုံးပါအကြီးမြတ်ဆုံးပါသာရွေးကောင်းတဲ့အကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တွေ့ပူရှမ်းတယ်သာရွေးကောင်းတဲ့အကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တွေ့ပူရှမ်းတယ်အမောင်ဆုံးအချိန်ခက်ခဲတွေဖြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်အတွင်းမှာစကားပြောတယ်ကိုယ်တော်ရှိကြောင်းသိစေတယ်linda တွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေကြမ်းကြသခင်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားတွေ့နေမိပါတယ်မေကိုထုတ်မိလေဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မကြံစီဘူးယုံတယ်သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တွေ့လောက်ပြီသခင်ကျေးဇူးတော်ရေတွက်လို့မဆုံးနိုင်ဘူးအကောင်းမြတ်ဆုံးပါအကြီးမြတ်ဆုံးပါသာရွေးကောင်းတဲ့အကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တွေ့ပူရှမ်းတယ်For CSF exam, when the patient is suspected meningitis or encephalitis, or if the patient is very young. မောင်ဆုံးချိန်ခက်ခဲတွေဖြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်အတွင်းမှာစကားပြောတယ်ကိုယ်တော်ရှိကြောင်းသိစေတယ်your linda တွေဖြစ်မလားဆ
สุดท้ายดารีจันจาตะเข็มยังเมากะวิทวดตัวบิลามาด้วยในมีบาเรเมกุทบมิเลเปโดมาโซโรมาจันซีบุยงเดตะเข็มเจซูโรจะโนตัวลาวเปอีตะเข็มเจซูโรชีตัวลมมาส่งในบุเก่าเมียส่งมาจีเมียส่งมาตาช่วยเก่าเดจันซีเน่โปสาวเดกินเจซูโรจะนกตัวปูชันเดตาช่วยเก่าเดจันซีเน่โปสาวเดกินเจซูโรจะนกตัวปูชันเดว่ามาเมาโซเชแค่แค่ริบเพียตันเจจะโนเยบีนาอเมรันชีดูเยชูอังเอเรอเชนาวิญญาณด้วยมาสกาเปียวเดกูรอชีเจ้าตีสิเรดารีพิมลาสุดดาวดารีจันจาตะคิมยังเมากะวิทวดตัวบิลาด้วยในมีบาเรเมกุทบมิเลเปโทมาอโซโรมาจันซีบุยงเดตะคิมเจซูโรจะโน้ตัวลาวไปตะเข็มเจซูโรยี่ตัวลมมาส่งในบุเก่าเมียส่งบาจีเมียส่งบาตาช่วยเก่าเดจันซีเน่โปสาวเดกินเจซูโรจะโน้ตัวปูชันเดว่ามาเมาโซเชแค่แค่ริบเพียตันเจจะโนเยบีนาอเมรันชีดูเยชูอังเอเรเชนาวิญญาณด้วยมาสกาเปียวเดกูรอชีเจ้าตีสิเดดารีพิมลาสุดดาวดารีจันจาตะคิมยังเมากะวิทวดตัวบิลามาด้วยในมีบาเรเมกุทบมิเลเปโดมาโซโรมาจันซีบุยงเดตะคิมเจซูโรno to allow pe the king Jesus ro je dwell lo ma song nai bu
ကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့ခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်ုပ်တို့ပူရှံတယ်အမောင်စိုးအချိန်ခက်ခဲတွေဖြတ်တန်းချိန်ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်အတွင်းမှာစကားပြောတယ်ကိုရောရှိကြောင်းသိစေတယ်လင်းတာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေချမ်းချသခင်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားတွေ့နေမိပါတယ်မေကိုထုတ်မိလဲဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မကြံစီဘူးယုံတယ်သခင်ကျေးဇူးတော်no dwell be the king Jesus ro ye dwell ma so nai bu a kaw mye song ba a chi mye song ba ta yue kaw de a chan si ne po sao de king Jesus ro chân no dwell po shan de mong dông chênh khẽ kề phía tan chênh chẳng nâu ye bi na am ye đang shi du Giêsu ang ye de chênh na wing ye dream ma za ga pyo de ko ro shi jao ti si de yo lin da rui phe ma la su down da rui chan cha the kim ye mau ka away thoát twa bi la nga twi ne mi ba de me go thok mi le be do ma so do ma chan si bu yong de the kim jesu do no dwell out be the king Jesus ro ye dwell ma so nai bu a kaw mye song ba a chi mye song ba ta yue kaw de a chan si ne po sao de the king Jesus ro chin no dwell pu shan deရွေကောင်းတဲ့အကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့ခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်ုပ်တို့ပူရှံနေ
ဆုံးချိန်ခက်ခဲတွေပြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်အတွင်းမှာစကားပြောတယ်ကိုယ်တော်ရှိကြောင်းသိစေတယ်လင်းတာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေချမ်းချသခင်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားတွင်နေမိပါတယ်မေကိုထုတ်မိလဲဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မကြံစီဘူးယုံတယ်သခင်ယေရှုတော်no dwell out be the king Jesus ro ye dwell lo ma song nai bu a kaung myet song ba a chi myet song ba ta yue kaung de a chan si ne po saung de king Jesus ro chan no dwell po shan de mong dông trên khẽ kề phía tan trên chẳng nâu ye bina am ye dan shi du Yesu ang ere china when you dream as a gap your day koroshi jam these days your linda re pie mala su down da re janja the kim ye mau ka away twat twa bi la nga twe ne mi ba re me gu thok mi le be do ma aso ro ma chan si bu yong de the king Jesus ro no dwell out be the king Jesus ro ye dwell lo ma song nai bu a kaung myet song ba a chi myet song ba ta yue kaung de a chan si ne po saung de the king Jesus ro chan no dwell po shan de yue kaung de a chan si ne po saung de king Jesus ro chan no dwell po shan de mong dỗ chi khẽ kề phía tan chi chẳng nông ye bina am ye dan shi du Yesu ang ere chain nai when you dream as a gap your day koroshi jao ti si de
တာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေကြမ်းကြသခင်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားတွေ့နေမိပါတယ်မေကိုထုတ်မိလဲဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မကြံစီဘူးယုံတယ်သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တွေ့လောက်ပြီသခင်ကျေးဇူးတော်ရေတွက်လို့မဆုံးနိုင်ဘူးအကောင်းမြတ်ဆုံးပါအကြီးမြတ်ဆုံးပါသာရွေးကောင်းတဲ့အကျဉ်းစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့ခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်ုပ်တို့ပူရှန်နေဝါမမောင်ဆုံးချိန်ခက်ခဲရပြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘီနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်အတွင်းမှာစကားပြောတယ်ကိုယ်တော်ရှိကြောင်းသိစေတယ်လင်းတာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေကြမ်းကြသခင်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားငါတွေ့နေမိပါတယ်မေကိုထုတ်မိလဲဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မကြံစီဘူးယုံတယ်သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တို့လောက်ပြီသခင်ကျေးဇူးတော်ရေတွက်လို့မဆုံးနိုင်ဘူးအကောင်းမြတ်ဆုံးပါအကြီးမြတ်ဆုံးပါသာရွေးကောင်းတဲ့အကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်ုပ်တို့ပူရှန်နေရွေးကောင်းတဲ့အကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့ခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်ုပ်တို့ပူရှန်နေမအမောင်ဆုံးအချိန်ခက်ခဲရပြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်အတွင်းမှာစကားပြောတယ်ကိုရောရှိကြောင်းသိစေတယ်လင်းတာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေကြမ်းကြသခင်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားတွေ့နေမိပါတယ်မေကိုထုတ်မိလဲဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မကြံစီဘူးယုံတယ်သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တွေ့လောက်ပြီသခင်ကျေးဇူးတော်ရေတွက်
ဆောင်တဲ့ကင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်ုပ်တို့ပူရှန်နေမောင်ဆုံးချိန်ခက်ခဲရပြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်နာဝိညာဉ်တွင်မှစကားပြောတယ်ကိုယ်တော်ရှိကြောင်းသိစေတယ်လင်းတာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေကြမ်းကြသခင်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားငါတွေ့နေမိပါတယ်မေကုန်ထုတ်မိလေဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မကြမ်းစီဘူးယုံတယ်အားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ Voice of Hope Talk Show အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါရရှင်ကျမကတော့တောင်ကိုရီးယားမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့တူနာပြူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ကျမနာမည်ကတော့ဂျင်ဝိုင်းလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့ကျမတို့ရဲ့ဘဝမှာကြုံတွေ့နေရတဲ့အခက်အခဲတွေမျောလင့်ချစ်မဲ့နေတဲ့အချိန်တွေကိုဘယ်လိုဖြတ်တန်းခဲ့တယ်ဆိုတာကိုဝေမျှပေးသွားမယ်ဆရာတစ်ပါးကိုဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်ရှင်မင်္ဂလာပါဆရာဟုတ်ကဲ့မင်္ဂလာပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာတစ်ချက်လောက်မိတ်ဆက်ပေးပါဦးဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ကတော့အခုလက်ရှိမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ကTHM Ecumenism and Social Transformation ကျောင်းပြီးထားပြီးပေါ့နော်ပြီးထားပြီးဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်မြန်မာ Christian Community Fellowship ကိုရီးယားမှာဖိုးခမယူပဲနဲ့ပါဝင်3ခံနေလျက်ရှိပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ပါဆရာမြန်မာနိုင်ငံမှာရောဘာတွေလုပ်ခဲ့ပါသလဲဟုတ်ကဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ကျွန်တော်အမှုတော်ဆောင်ပါတယ်ခင်ဗျ2009ကနေ2010ကြားထဲမှာကျွန်တော်သာသနာပြုနေနဲ့စက်ကပ်ပါဝင်ပြီးတော့2019ကနေ2020တောတွင်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့ပညာရေးဖြူစင်မြစ်တာပညာရေးစင်တာဆိုပြီးတော့ For Love Education Center ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်မျိုးသမီးရဲ့ဦးစီးလှုပ်ဆောင်ပြီးတော့အဲ့ဒီတစ်ချိန်တည်းမှာပဲကျွန်တော်လိပ်ပြီးနှစ်ချင်းအသင်းတော်မှာချိန်ပြည့်အမှုတော်ဆောင်တစ်ပါးအနေနဲ့ပါဝင်စက်ကပ်နေပါတယ်အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့တစ်ဆက်ထဲမှာပဲကျွန်တော်အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ZCC လို့ခေါ်တဲ့ Zoe Christian College မှာလည်းပဲအချိန်ပိုင်းနေနဲ့စာပြခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော် scholarship ရတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့အသင်းတော်ရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့ဒီ Father Study ကိုရီးယားနိုင်ငံကိုကျွန်တော်ရောက်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာရေဆရာရေလူတိုင်းရဲ့ဘဝမှာအမောင်ဆုံးအချိန်မျောလင့်ချင်မဲ့တဲ့အချိန်တွေဆိုတာတစ်ချိန်စီတော့ရှိကြမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဆရာမရောအဲ့လိုအချိန်တွေရှိခဲ့ဘူးပါသလားဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာကျွန်တော်ဘဝမှာဆိုတော်တော်လေးကိုကြုံခဲ့ပူပါတယ်ခင်ဗျာအများကြီးပါပဲဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုအတွေ့အကြုံလေးတွေကိုပေါ့နော်ဒီလိုခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုကြော်ဖြတ်ခဲ့လဲဆိုတာလေးကိုဝေမျှပေးပါအောင်ရှင့်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာကျွန်တော်ဘဝမှာမမျော်လင့်ထားတဲ့အရာတွေအမြဲတွေ့ကြုံရတတ်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲမမျော်လင့်တဲ့အရာတွေကြုံခဲ့ပူပါတယ်တကယ်ပဲစိတ်ကုံလက်ပန်းကျပြီးစိတ်ဓာတ်တကယ်ချခဲ့ရပါတယ်စာရေးဆရာတယောက်ပြောသလိုပြန်ပြောရမယ်ဆိုရင်ငွေတွေကုန်သွားရင်ပြန်ရှာလို့ရတယ်ကျမ်းမာရေးမကောင်းရင်ဆရာဝန်တွေနဲ့ပြသလို့ရတယ်တကယ်လို့အိမ်မီးလောင်သွားရင်တောင်မှပြန်ဆောက်လို့ရပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့မျောလင့်ချင်းကုံဆုံးသွားခဲ့ရင်တော့လူတွေပျက်စီးကြတာပါပဲတဲ့တကယ်ဟုတ်မယ်ထင်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်လည်းပဲကျွန်တော်ဘဝမှာမျောလင့်ချင်းတွေကုန်ပြီးတကယ်ပဲစိတ်ညစ်စိတ်ပြက်ဖြစ်ခဲ့ပူပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်2009ကနေ2010ကြားကျွန်တော်နန်ဒေါစံပြကြေးရွာဆိုတော့ကျွန်တော် Homely ရဲ့အထက်ဘက်ဆယ်စင်ဖားကန့်ကြားမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ဥရုမြစ်ဘေးမှာရှိတဲ့ရွာလေးတစ်ရွာနန်ဒေါစံပြကြေးရွာဆိုတဲ့ရွှေမော်မှာကျွန်တော်သာသနာပြုဆရာနေနဲ့ရောက်ရှိခဲ့ပါတယ်နေရာအရက်ကလူတွေစုဝေးတဲ့နေရာဖြစ်တဲ့အတွက်
ကြောင့်မလို့လူမျိုးစုံပြီးတော့မကောင်းမှုတွေလည်းအပြည့်ရှိတဲ့နေရာလေးပါပဲအဲ့ဒီအချိန်မှာနန်တော်အတင်းတော်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်အိမ်ခြေ30ဝန်းကျင်လောက်ရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါတခါတော့ကျွန်တော်ပေါက်ဖော်တွေပါပဲကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးကြီးတယောက်ချင်းလူပြိုကြီးတယောက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်စီကိုရောက်လာပြီးတော့ဒုက္ခရောက်လို့ကျွန်တော်စီကိုရောက်လာခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲဆောင်းနာပြောတဲ့အတိုင်းပဲတာနာပြုဆရာနေနဲ့ရောက်ရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုကျွန်တော်စီရောက်လာတဲ့သူ့ကိုကျွန်တော်တေချာပြုစုပေးခဲ့တယ်နေစရာစားစရာထောက်ပံ့ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့ပဲအတူတူတိမ်ထဲမှာနေခဲ့ကြပါတယ်။အော်ဒါဆိုသူကဆရာနဲ့လုံးဝမသိတဲ့သူလား။ဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျသူနဲ့တခါမှကျွန်တော်အရင်ကမရင်းနှီးခဲ့ဖူးပါဘူးပေါ့နော်။အဲသူနဲ့ကျွန်တော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်စီရောက်လာပြီးတော့သူနဲ့ကျွန်တော်6လလောက်အတူတူနေခဲ့ကြပါတယ်။ဟုတ်လား။ဒဇိန်တယောက်ကို6လလောက်အတူပြုနေဖို့ဆိုတာမလွယ်တော့ဘူးနော်ဆရာအခက်ခဲတွေရောမရှိခဲ့ဘူးလား။ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျအဲ့လိုမျိုးတော့မရှိခဲ့ပါဘူး။သူလည်းပဲကျွန်တော်နဲ့အတူနေရတာကျေနပ်တယ်ထင်တယ်။ဖျားကြောင်ဝပြုတဲ့အချိန်တွေမှာတချင်းတွေဆိုဟိုနာဒီနာတန်ရှင်းရတွေလှုပ်ပြီးတော့အစင်ကိုပြေးနေတာပါပဲ။ဒါပေမဲ့မိုးကုံဆောင်းကိုတနေ့မှာပေါ့နော်အရာအားလုံးကတဲထဲရည်သွန်းလို့ဖြစ်ခဲ့ရတယ်အဖြစ်ပြက်လေးကတော့ဒီလိုပါခင်ဗျအောက်တိုဘာလရဲ့တောက်ကြနေ့တနေ့မှာဆိုတော့နွဲ့ပတ်ဆိုတဲ့ရွာလေးတရွာကယုံကြည်သူနှစ်ဦးပေါ့နော်ရွှေမျောပြိုပြီးတော့ကျင်းပိပြီးတော့အသက်ဆုံးသွားခဲ့ပါတယ်နွဲ့ပတ်ဆိုတဲ့ရွာလေးอ่ะဆိုတော့ကျွန်တော်နေတဲ့နန်တော့ကနေဆိုတော့ကျွန်တော်10မိုင်လောက်ဝေးပါတယ်ကျွန်တော်အတင်းသားတွေဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်လည်းပဲချက်ချင်းပဲလိုက်သွားပြီးတော့နာရေးကိစ္စဝဝကိုစီစဉ်ရမှာမို့လို့ဖျားချောင်းဝင်းအတွင်းရှိကျွန်တော်အိမ်လေးမှာပဲကျွန်တော်စီလာနေတဲ့သူ့ကိုပဲထားခဲ့ပြီးတော့တေချာဂီယိုစိုက်ဖို့မှာထားပြီးတော့သူနဲ့ပဲဖျားချောင်းချောင်းဝင်းတစ်ခုလုံးကိုထားခဲ့လိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပဲအိမ်လေးထဲမှာနာရေးမှာဝတ်ဖို့ဆိုပြီးတော့လိုအပ်မဲ့ပစိုးလေးတကွင်းရဲ့အနက်ရောင်တီရှပ်လေးချမ်းစာအုပ်အဲ့လိုအိမ်လေးပဲလွယ်ပြီးတော့စိုက်ကဲကိုင်ပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့ပတ်ယူအကိုခြေတက်သွားပါတယ်ကိစ္စဝဝအတေမှုတေခင်းကအစပါနော်စစ်စစ်ချက်အစတစ်ဖြစ်လိုအပ်တဲ့ကိစ္စအလုံးစုံကိုပြီးတဲ့အချိန်မှာနောက်နေ့စနေနေ့ညနေဆောင်ကြတော့ကျွန်တော်ချမ်းနာစီစဉ်နေပြုလုပ်ပြီးတော့မြို့တကြိုလိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုပြီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်နန်တော့ကိုပြန်လာတော့နန်တော့ရောက်တော့6ခွဲလောက်ဖြစ်နေပြီအိမ်ရောက်တော့မောင်ကြီးပြိုးစားပြုတ်နေပြီးတော့ဘယ်သူမှအိမ်မှာမရှိကြဘူးအိမ်တကားပေါ်မှာတော်လေးတွဲလောင်းလေးနဲ့တွေ့တော့စိတ်ထဲမှာတော့ဟိုတယောက်တော့လိမ်မာလိုက်တာဒီနီးနားတွေလမ်းလျှောက်နေတယ်ထင်တယ်ရောက်တဲ့အချက်ခက်ခဲမရှိအောင်စီစဉ်တတ်လိုက်တာဆိုပြီးတော့စိတ်ထဲမှာသူ့ကိုကြိတ်ပြီးတော့ချီးမွမ်းနေမိသေးတယ်ဒီလိုနဲ့ရေချိုးရင်းနဲ့ယူသွားတဲ့အဝတ်တစုံလမ်းမှာဝတ်တဲ့အဝတ်တစုံကိုကျွန်တော်တခါလည်းပဲရှော့ပို့လိုက်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကလျှက်စစ်မီးကလည်းမရှိဖုန်းကလည်းမရှိသေးတဲ့အချိန်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လက်နဲ့ပဲအားရပါရရှော့ပို့ရတယ်ရေချိုးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရေချိုးခန်းထဲထားတဲ့တပက်လေးခါပတ်ပြီးတော့အိတ်ခန်းထဲကိုဖြောင်းတိုင်လေးထုံးပြီးတော့နည်းနည်းမောင်ရီပြိုးစားပြုတ်နေတဲ့ချိန်မို့လို့ဖြောင်းတိုင်လေးကင်ပြီးတော့အဝတ်စားလဲဖို့ဝင်သွားတော့အခန်းထဲဘာမှမရှိတော့တဲ့ကြောင့်မို့ဆိုတော့တွေ့သွားတယ်ယူထားတဲ့ရက်ကွက်မီးကလည်းပဲအဲ့ဒီနေ့ချက်မှမီးချိုးပြင်းနေဆိုပြီးတော့မီးကပေါ်မလားဘီယိုလာပဲမရှိပစ္စည်းတွေကိုကျွန်တော် sugar လေးထဲမှာပဲကုန်ထည့်ပြီးတော့ထားတာ sugar တစ်ခုလုံးအစနာကိုမရှိတော့ဘူးဟိုတယောက်ကလည်းပဲဒီတွားနေမှကိုလည်းမသိပစ္စည်းတွေဘာမှမရှိတော့တာတောင်မှသူဘာမှမသိဘူးလားအိမ်ဆောင်ထားတာဘယ်တွေတွားနေတယ်လဲဆိုတော့စိတ်ထဲမှာတယောက်သေးပေါ့နော်တပည့်ပတ်ပြီးတော့မေခွန်းပေါင်းများစွာစိတ်ထဲမှာထွက်ပေါ်ခဲ့ပါတယ်။အော်ဒါနဲ့ तू ကဘယ်သွားနေရလဲဆရာ။ဟုတ်ကဲ့တကယ်တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်လို့မဟုတ်ခဲ့ဘူးခင်ဗျ။ကျွန်တော်စီမံနေတဲ့သူကကျွန်တော်မှရှိတဲ့ပစ္စည်းတွေကုန်မှန်တပြယူသွားပြီးတော့သူ့ကိုလုံးဝတန်တရားမရှိခဲ့ဘူး။ဒါပေမဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့ तू က6လလောက်အတူတူနေတဲ့လူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကကျွန်တော်ပစ္စည်းမယူတော့ဘူးလို့ထင်ထားခဲ့ဒါပေမဲ့ကျေးဇူးရှင်ကကျွန်တော်မှရှိတဲ့ပစ္စည်းအကုန်လုံးကိုသူမှားသွားခဲ့ပါတယ်တော်တော်လေးကိုရှောက်ဖြစ်ခဲ့ရမှာပဲเนาะတကယ်ပါပဲတကယ်ကို
နောက်ကြောကူဓာတ်နဲ့ထိုးခံလိုက်ရတယ်လို့ပေါ့နော်ကိုမှတကယ်ကိုပဲတနာလို့ဦးညီခဲ့တာအခွင့်ကောင်းယူပြီးတော့ရှိမှကုံမသွားတာပါလားဆိုပြီးတော့လွန်တယ်ဘလို့စိတ်ထားမျိုးနဲ့မလုပ်သွားလည်းမတည်ဘူးဆိုပြီးတော့ကိုရှက်လဲရှက်မိတယ်အရန်လည်းပဲနောင်တလည်းရတယ်လို့အရန်လည်းပဲစိတ်ဓာတ်ကြခဲ့ရပါတယ်ဟိုဒါနဲ့ तू ကဘာစွန်ဘာမှချမထားပဲအကုန်ယူသွားတာဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ပါတယ်ပျောက်သွားတဲ့ပစ္စည်းတွေထဲမှာဆိုရင်တော့အခုလက်ရှိကျွန်တော်မျိုးသမီးပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန်မှာတော့ရေးစားပါသူ့ဓာတ်ပုံကအစအကုန်မသွားခဲ့ပါတယ်ဒါပြီးတော့အဲ့ဒီချိန်ကအောက်တိုဘာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်နိုဝင်ဘာမှာအဝေးတင်ဖြည့်တဲ့ချိန်မှာအသုံးပြုဖို့ဆိုပြီးတော့ပိုက်ဆံလေးစုထားတာ3သိန်းကျော်နဲ့ကိုပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်အတွင်းခံပစ္စည်းကစပြီးတော့အတွင်းခံပေါင်းပြီးတဲ့စအကုန်လုံးမသွားခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်ရှိသမျှကာလတန်ဖိုးနဲ့ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအချိန်က6သိန်းဝန်းကျင်လောက်ရှိပါတယ်အဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်အတင်းတော်ကနေကျွန်တော်ကိုထောက်ပံ့တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ထောက်ပံ့ကြေးကတစ်လကို9000ပဲရပါတယ်အဲ့ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်တင်ပန်းတာတစ်ကြောင်းရှက်တာလည်းတစ်ပိုင်းလက်ထဲမှာလည်းပဲ3000လောက်ပဲကျန်တော့တဲ့အချိန်ဘယ်လိုရှေ့ဆက်ရမလဲဆိုပြီးတော့စနေနေ့ညနေလည်းဖြစ်နေတာတစ်ကြောင်းအရန်ပဲစိတ်ပူပန်ခဲ့ရပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်နောက်နေ့မှာ Sunday တရားကလည်းပဲဟောရအောင်မယ်လောဆယ်ဘာဝတ်လို့ဝေးရမှန်းတောင်မှမရှိတဲ့အချိန်နေအပြင်ထွက်ဝယ်လို့လည်းမဖြစ်တကယ်ပဲမျောလင်းချက်ကုန်ပြီးတော့စိတ်ပြက်စိတ်လဲဆိုအမောင်ထဲမှာတယောက်တည်းညီးသွားနေခဲ့ရတယ်မနေ့မိုးလင်းရင်ကလေးတွေ Sunday School လာကြအောင်မယ်ဒီကဘာဆိုဘာမှဝတ်ဖို့မရှိသေးဘူးဒီလိုနဲ့ကရင်ပေါ်မှာတယောက်တည်းဖျားစီရင်ဖွင့်ရင်းနဲ့ဆူတောင်းနေခဲ့ရတယ်တကယ်ပါပဲတညလုံးကောင်းကုန်မိတ်ဆက်နိုင်ခဲ့ဘူးအသက်ရှင်တဲ့ဖျားကျွန်တော်တို့တခုခုများအမြန်စီစဉ်ပေးပါဆိုပြီးတော့အယူတယောက်လုံးကရင်ပေါ်မှာတပတ်လေးပတ်ပြီးတော့ဆူတောင်းနေခဲ့ရပါတယ်ဆရာရဲ့အညာတော့ဆရာအတွက်ဘဝမှာအရှိဆုံးညဖြစ်ခဲ့မယ်ထင်ပါတယ်ဘဝရဲ့အရှိဆုံးညကိုဖြတ်တန်းပြီးနောက်တစ်နေ့မှာဘယ်လိုနောက်တစ်နေ့ကိုပေါ့နော်ဘယ်လိုကြိုးစိုးရင်ဆိုင်ခဲ့ရတယ်လဲဆိုတာလေးပြောပြပါဦးဟုတ်ကဲ့တကယ်ပါပဲအော်ဆိုတော့မော်မလင်းတလင်းအချိန်လေးမှာပဲလူတယောက်ကအဝေးကနေပြီးတော့ဆရာဆိုပြီးတော့ခေါ်တန်လမ်းကြလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်အဲ့မှာတမီထွန်းပြီးတော့တပတ်ကိုခါပတ်ပြီးတော့တကားကိုဖွင့်လမ်းကြည့်ရတဲ့ချိန်မှာလူကြီးတယောက်ရောက်နေခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီလူကအော်စွာနဲ့ပဲအင်ဂျင်နဲ့ဘောင်းမီရှင်နှစ်စုံအဲ့ဒါတင်မကပဲနဲ့ငွေတချို့လည်းပဲလက်ဆောင်အနေနဲ့ကျွန်တော်ကိုမနေ့4နိုင်ဝန်းကျင်လောက်မှာကျွန်တော်လာပေးသွားခဲ့တယ်တညလုံးအိမ်မရခဲ့ဘူးဆရာကမြန်ပေးချင်တဲ့စိတ်ပဲရှိပြီးတော့အရန်ပဲနှိုးဆော်မှုဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်မုံမလင်းခင်ရောက်လာတာပါဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုပြောပါတယ်ဩဒါနဲ့ तू ကဆရာရဲ့အတိလားကျွန်တော်လည်းပဲဒါဆိုခဏစောင့်မအောင်တပည့်သွားတောက်ရအောင်ဆိုပြီးတော့မုံမလင်းခင်လေးမှာကျွန်တော်စီလာတဲ့အကြောင်းရင်းပြောပြမယ်ဆိုပြီးတော့ဖြစ်တဲ့အားလုံးကိုသူ့ကိုပြောပြလိုက်တယ်ဟုတ်တယ် तू ကတော့ကျွန်တော်ရဲ့အရန်ရင်းနှီးတဲ့ထဲမှာတော့မပေါတာမဲ့အတိထဲကတယောက်ပါပဲဒါနဲ့ထွက်ပြေးသွားတဲ့သူကိုရောရှာသေးလားသူ့စီကအစ်စ်တွေရခဲ့သေးလားဆရာပစ္စည်းယူသွားတဲ့သူကိုတော့ကျွန်တော်မရှာတော့ပါဘူးရှာတွေ့မှလည်းမဟုတ်တော့ဘူးရွှေမော်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူမျိုးစုံမကောင်းမှုကလည်းစုံဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကတမော်တွန်းနေသူပိုက်ဆံနေနဲ့ပျော်မွေ့ပြီးတော့တနေရာတော့ရောက်သွားမှာပဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်သူ့ကိုမရှာတော့ပါဘူးတကယ်လို့များမထင်မှတ်ပဲနေပေါ့နော်အဲ့ဒီလူကကျမတို့ရဲ့ show လေးကိုတနေရာကနေနားထောင်ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဆရာအနေနဲ့သူစီကိုပြောချင်တဲ့စကားလေးရှိပါလားဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်အစမှာတော့အရင်ပဲစိတ်ခုခဲ့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဖြစ်တဲ့အားလုံးပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်သူ့ကိုပြန်ပြီးတော့တွေ့ခဲ့မယ်ဆိုတော့ကျုပ်တင်ကြောင်းပြောချင်ပါတယ်တနည်းအားဖြင့်သူ့ကြောင့်ဘယ်တော့မှနောက်မကျတဲ့အသက်ရှင်တဲ့ဖျားသခင်စီမှာမျောလင့်ခြင်းကုံဆုံးပြီးတော့ငါအတွက်တကယ်အခက်ခဲကြုံနေရတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တော့သွားပြီငါတော့သွားပြီဆိုပြီးတော့အခက်ကြုံနေရတဲ့ချိန်မှာအသက်ရှင်တဲ့ဖျားစကနေပြီးတော့ထွက်ပေါက်ပြင်ဆင်ပေးခဲ့တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ကွန်းကြည်တိတာကျွန်တော်နားလည်ခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်တကယ်ပဲ
ခေါ်ရင်ထူးတဲ့ဖျားမျောလင့်ချင်းမဲ့နေတဲ့အချိန်မှာမျောလင့်ချင်းအတစ်ကိုပေးတဲ့ဖျားဘယ်တော့မှသူ့ကိုခေါ်တော့သူတွေကိုဘယ်တော့မှစွန့်ပစ်မထားတဲ့အသက်ရှင်တဲ့ဖျားတကယ်ရှိပါလားဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောရုံတင်မဟုတ်ဘဲနဲ့အသက်တာမှာတကယ်ပဲသိရှိခံစားခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်ဒီလိုပဲကျွန်တော်ကျမ်းပိုက်လေးနှစ်ပိုက်လောက်ကျွန်တော်ဖတ်ပြစေကျွန်တော်ယေရမိအခန်းကြီး33ပိုက်ငယ်3ထဲမှာငါ့ကိုခေါ်လို့တဲ့ကျွန်တော်ဘုရားသခင်ကငါထူးမယ်ကြီးတော့ရာတင်မသိနိုင်တော့နဲ့တော့ရာတို့ကိုငါပြမယ်ဒီတင်မကောက်ကျွန်တော်62ခုနောက်တော့စာလံအပိုက်ငယ်15ထဲမှာလည်းပဲသူဒီငါ့ကိုခေါ်တော့ခါငါထူးမီဒုက္ခခံရတော့ခါသူ့ဘက်မှာငါနေချမ်းသာပေးမီသူဤဘုံကိုလည်းထင်ရှားစေမီဆိုပြီးတော့တခြားကြမ်းချက်လည်းများကြီးရှိပါသေးတယ်အဲ့ဒီကြမ်းချက်တွေကတကယ်ပါပဲအဲ့ဒီမျောလင့်ခြင်းမဲ့နေတဲ့အချိန်မှာတကယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဟော်မုန်းကောင်းဖြစ်ပြီးတော့ဂတိပေးထားတဲ့ဖျားသခင်ကလည်းပဲတကယ်ပဲကိုကွင်တိတိတာတာကြီးနဲ့ကိုမိုးမလင်းခင်အဖြစ်ကောင်းကောင်းလေးကျွန်တော်ကိုပြီးသွားပါတယ်ဘဝမှာအမောင်ဆုံးအချိန်တွေအခက်ခဲတွေဖြစ်တန်းနေတဲ့အချိန်မှာဒုက္ခပင်လက်ထဲနေမိုးနေတဲ့အချိန်တွေမှာကျွန်တော်တို့နဲ့အတူအမြဲရှိနေတဲ့ယေရှုကိုမျောလင့်ခြင်းတွေဝေဝါးပြီးတော့လမ်းစာပြောင်းနေတဲ့အချိန်ခေါ်ကြည့်လိုက်ပါစိတ်နှလုံးအကျွမ်းမဲ့တဲ့ခေါ်တန်ကိုအမြဲနာစွန့်တဲ့သူမျောလင့်ခြင်းအသစ်တွေနဲ့အမြဲဖေးမှကုညီဖေးမှမဲ့အဖဖျားသခင်အသင့်ရှိနေကြောင်းကိုကျွန်တော်ထိုးသဖြင့်ဒီနေ့တက်တည်ခံချင်ပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့ဒီဖျားကလူသားမျိုးနွယ်တိုင်းကိုကုညီဖေးမှဖို့အမြဲအသင့်ရှိနေတဲ့ဖျားပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာရဲ့တည်ခံချက်လေးကိုနားထောင်ပြီးတော့ခွန်အားရမိပါတယ်တစုံတယောက်အတွက်ခွန်အားဖြစ်တဲ့မျောလင့်ဆရာကိုပေးတဲ့အတွေ့အကြုံလေးဖြစ်ဖို့မျောလင့်ရင်ကျမတို့ရဲ့အစီအစဉ်လေးကိုဒီမှာပဲအဆုံးသတ်လိုက်ရအောင်နော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးပါခင်ဗျာအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ Voice of Hope Talk Show အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါရစေကျမကတော့တောင်ကိုရီးယားနိုင်ငံမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့ဒူနာပြုတယောက်ပါရှင်ကျမနာမည်ကတော့ကျင်ဝိုင်းလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီနေ့မှာဘဝရဲ့ချိုးချင်းကန်ဆက်အတွေ့အကြုံလေးတွေကိုဝေမျှပေးသွားမယ်ဆရာမကြီးတူကိုဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်ရှင်မင်္ဂလာပါဆရာမမင်္ဂလာပါဆရာမရေတစ်ချက်လောက်မိတ်ဆက်ပေးပါအောင်ရှင်ကျမနာမည်ကတော့ရှယ်လီကုံမန်ကျင်လို့ခေါ်ပါတယ်လက်ရှိတောင်ကိုရီးယားနိုင်ငံမှာနေပါတယ်နေထိုင်ပြီးတော့မှ